Grandma. Can you get my medicine right there, please? I call Grandma Mama. Ia, ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le afiafi, o le aoauli, lea faatoa ta tonu le itula e 3. Ia, ou te manatu o le taimi foi lea ua atofa ia mo lau polokalame o lenei aso. E le tumau ai lou taimi i le 3 ona o Aso Gafua, Aso Lulu, every Mondays, every Wednesday and Fridays, ia o au appointments ngā i le ou te work out ai i lau rehab. So lona uiga ou te taunuu mai le fale, ia ua tuai lea taimi ni lona uiga e adjust la lou taimi i le Aso Gafua, Aso Lulu ma le Aso Faraile. Ia o le Aso Lua e i ai faatalanoaga masani ia ma malo masani i le Aso Lua. Ia ma nisi o interview i le lumanai, ia e fua lava i le taimi e avanoa ai i latou, ia ona o le eseesega o itula. Ia ua manatu Samoa o lea foi la ua ou saofai atu i le tatou alaleo i le taimi nei, auina sao atu lava i totonu o lou fale i le nofoaga ou te nofo ai. Ia ua le mafai lava ona ou agai atu i le tatou studio until the next 3 months. E manatu alo maia, alo maia la tatou faia foi o lenei faatalanoaga, ia aua lava ia le faafofogaaga a lo tatou atunuu mai so o se tafa o lenei lalolagi, so o se tafa o lenei kelope. Ia, ae ou te le i alu loa e masani lava ona ou le mafai ona laaloa le tatou polokalame aunoa ma le fesili i le pule aoao o mea uma, na te aumaia le laolao ia ma le laulelei o le ala, ia e mafai ona tatou savavali ai i so o se galuega ua mafai ona totofi i ai oe ma au, ia i mea o le ola nei. Faafetai le Atua lo matou Tama e. Faafetai i lau pule faasoa. Faafetai i lau meaalofa o le ola. Faafetai le alofa. Malo pule, faafetai alofa. Faafetai i mea uma lava ua e saunia mo i matou. Faafetai i lenei aso fou ua aulia ma le manuia. Faafetai ua feagai ia le fanau aoaoina i lenei itulagi, ia ma tuuaga umi, tuua o aoaoga mafuta atu i aiga, o nisi ua agai e saili galuega. Faafetai i ia mea uma lo matou Tama e. Faafetai sili o le togiola na e saunia mo i matou e ala i lou maliu ma lou toetu. Ae valaau lava i lou Agaga Paia o lou fesoasoani sili, afio mai. Tautoalua le vaivai ma le valea o le tagata. Ae iu atu ia te oe viiga o mea ua mafai ona matou faia. O le tatalo Tama e, mafutaina i matou e lou Agaga Paia. Ia, faamagalo i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, ia ua tea i lagi le tatou le fetutai matagi ia e ala i le talo puupuu na saunia. Ia ua lava ia tatou, se e lelei lava lo tatou amatamea. Ioe. E leai lava se mea sili, se le o tatou tagata atoatoa. E le o tatou tagata a mea ua vaai mai Iesu o tatou latalata atu. A o tatou, o tatou tatou te ola taumafai i le alofa lea. E le tatou te apaapa lava i lona agalelei faasoa, ia aua ia taimi faapenei o lo tatou ola. E le mafai ona tatou faia mea i luga o lo tatou lava iloa ma lo tatou malosi. E ao ina o tatou fesili i le pule aoao, o le pule o mea uma. Ioe, e fai ma taiala i so o se mataupu tatou te talanoaina, ia, ma so o se mea e agai ai ia le soifua ma le ola galue o le tagata. Tea itiiti lava le itula e 3, lea ua avatu le tatou taimi, ua 5 minute tea i le itula e 3, ia, o le amataga foi lea o le tatou polokalame o lenei aso. E i ai le tatou malo, tatou o paaga, lea faatoa toe sosoo o le ma talanoaga lea, ia, ma le afioga Leota Tuivaisigano Moroga Le Mamea. Ia, pei sa masani ona ma talanoa atu ae ou te le i tuua le tatou studio, ia, ona o togafitiga faafomai. Peitai, ia, lea la ua toe agai mai, ia, lea ua toe taumafai e fua fua i ai le taimi. Ia, e pei ona ou fai atu, o le Aso Gafua, Aso Lulu ma le Aso Faraile, o aso na o appointments e le mafai ona misia e au, e le mafai ona misi aso na. Lona uiga, e i ai la le suiga e tuai laitiiti la le tatou polokalame, ia, mo aso uma na. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, ou te faapai atu foi i le tapuaiga a le lauao sinasina, tama ma tina matutua, o i latou uma ua mafai ona faaaogaina lenei polokalame e le gata ia te au, a o isi uma o i latou o lo o tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, e ala i alaleo eseese, ina ne i manatu se tasi na o ia, ae ou te manatu, o matou tiute ma o matou faiva, ia, e laugatasia uma ia i matou. Pe tele, pe laitiiti, pe leotele, pe leo laitiiti, o le a lava ituaiga, a ia o matou o atu lava ia te outou ma le mautinoa, ana leai outou, ia, e leai foi se matou. Ioe. Ae faafetai i le Atua, ia, ua tatou aulia ma le manuia lenei, o le aso 12, o le aso Tofi. Taeao le aso Faraile matou le aso 13, Black Friday. Pei o le mea lena o lea e masani ona faamatala ai ia le aso Faraile faapea. Ae o lea la matou te i le aso Tofi, o le aso 12 o le masina o Iuni, 12, 13, 14, 15, ia, ona afa lea o lenei masina. Ia, e manatu Samoa, alo maia lo tatou atunuu, ia, se i taumafai atu foi so matou pitolaau, o a ni mea ua mafai ona matou tapenaina, ia, aua lau fita faafofoga Samoa le atunuu. E i ai le mea malie, e eseese lava tagata, o oe, pe a e gasegase, ia, ou te le iloa pe te fiafia e matamata le TV, matamata ia matamata lau telefoni, ia pe fai au comments. O au la, e tau ese laitiiti lava. Ou te mai loa, ou te le fia vaai i se mea, ou te ita tele ae pisa se isi. Ioe, e le manao i se pisa, e oo i se tamaitiiti, e oo foi i lou toalua, ou te le manao i se mea e toe faalavelave. Pau lava le mea i lou, ia maua le filemu i lou mafaufau ma ou moe filemu. Ioe. Ae na ua ou taoto nei i le falemai ma matou sosoo mai isi mai, e sau le taimi foi lea ua uma le taotoga. Lea ua ou i le potu taofia tausi ai au se i tau malosi ona ou tea mai lea i tua, ave au i le vaega foi lele e fai ai rehabs, ina pei na atoa ai lou 2 i le 3 vaiaso ina ua ou tea mai ma le falemai. E tusa la pe na ou taotooto i ina i lou moega, ou te le fia matamata lava i se TV. Ioe. Ae ou te vaai atu, o isi la mai nei o Pealani, e fiafia, ae fiafia e matamata TV. A o lona po, a oo la i le po, e ola ai ma le moli, e le mafai ona ta moe. Na ou talosaga loa la ia lea i le fomai, e ave au i se potu na o au. Ia, ae o atu le matou aiga e asi atu au ae faamatala i fomai. Pei ua tau, ioe, pei ua tau le fiafia fomai, ua ou fai i fomai, ave au, aveese au mai i, ave au i le fale. E le mafai ona ou moe i le mea lea, fai o le pisa o mai i ou autafa. E toe ola le TV i le po atoa. Leai, e le mafai ona ou, I can't deal with that. Ia na olo la, ia ave au i le potu, just me. Ioe. Na la potu, e pogisa foi lele i le po, e le mafai ona, e le mafai ona kia le moli. O le uiga o lau tala, o le eseesega o tagata, e ese foi lou tagata pe a oo ina oo mai mai o le tino. Ioe, ou te le fia faalogo i se mea, ou te le manao i se tagata ae pisa, ou te le manao foi lele, na o lou taoto lava filemu, mo ini ou mata, ia, ma malolo lou mafaufau. Ioe. E ataia foi lau faalogo i se mea, ina ua latalata la ua ou malosi ua e moi e le o ato. Faatoa mafai loa ona ou apaapa nei i lau telefoni. Ou taumafai e matamata atu ni mea i lo tatou atunuu. Ioe. Pei o lena, ia, seia oo ai na ou, ae na ou talotalo ai i le Atua, aumaia sou malosi. Ia sou malosi, ioe. O le uiga lena o le tala i lenei itula afiafi. Momoli atu le agaga faafetai tele i lo tatou atunuu feagai ma feau ma galuega o Amerika lenei o lo o i le aai o Signal Hill, o i ina o lo o i ai ia lo matou fale ma lo matou aiga, lea o lo o avatu sao ai ia le tautua ia te oe Samoa, aua lava lau fita faafofoga. Mai le aai o Signal Hill i ou maota ma ou laoa, i ou pa ma lotoa, faatalofa atu ai le tautua a lau siufofoga o le taeao fou ia te oe Samoa i so o se tafa. Talofa, talofa lava. Fua mai foi i mauga tetele seia paia mauga iti o le lauao sinasina, paia lava se ua pito itiiti a o le tatou mafutaga o lenei aso. O ou paia ma ou faiga Samoa, ia nuunuu atu ina ne i sasi se tala a le tamaloa, ia ona fai le malape o le tatou mafutaga o lenei aso. A o le aotelega o le tatou tautua ma le auaunaga, e fai si tele naua o mataupu ou te fia talanoa i ai pe a talafeagai ma le taimi ma le malosi. Tea laitiiti le itula e 3. A o le i amataina lau polokalame i le aso, se i ou amata atu ai i si mea sia lea na valaau mai le tagata nei ia ia te au, se paaga foi o le tatou alaleo. Tuilaepa, faamolemole lava, se i e faamanatu ae ua ou faalogologo faalua faatolu i le faatalanoaga mai o le foi o le Komesina o Faiga Palota. Ona fai atu lea, o le a se issue o lo o... Ae fai mai lana tala, e lelei foi lou fai atu faapea atonu e i ai nisi o outou na faalogologo muamua i ai, aemaise lava la mo tatou le diaspora, mo i tatou tagata ua tuua o tatou laueleele ma o tatou laufanua. Ioe. Na fai mai lea o le tala ia te au, o le na ou faalogologo o faapea mai ia le Komesina o Faiga Palota, mo tatou nei diaspora, mo outou lea o lo o nonofo i fafo, tou te omai i inei e fai ai outou fingerprints, ma fai ai outou resitala. Mo oe lava le faatoa toe sau e resitala. E le gata la na e sau i inei i Samoa e fai ai lau resitala, ae e te nofo i inei mo le for 21 days. Lelei lou faafofoga mai, a faapea e faafogafoga mai sao le tala lea na valaau mai isi paaga a le tatou leitio i lenei afiafi. Lelei lou faailoa mai pe sao, ina ne i mea ane ua feeseeseai o ma manatu ma le uso na valaau mai, ae lelei lava lou faaluaina. Mo tatou nei e nonofo i fafo, mo le taimi muamua faatoa toe o atu i Samoa e sorry, Tony Penaia, is that right? Si taumafai ala e aumai sau update faamolemole. Ia. O lea e faapea mai ia tatou Tony Penaia, breaking news, ua togi e Kalasa le case i fafo. I sisi faaluaina le mea lea ua oo mai i tatou faamolemole. Ia, ou te faatalofa foi ia Poi ma Timu, le saoai mai Ava, Tony Penaia, Suluama Faalilo Asiu, Malia Nicolau. Faamolemole, tatou se i aumai se isi faaluaina ia le manatu o Tony lea ua aumai, ua o le breaking news, ua togi i fafo le case. O lona uiga, the case close. In other words, e sao le tala lea Tony. Ia, e lelei lava ina ne i Vatumamea, yes. Good. Oh. Ia, lelei, lea ua ou fesootai atu i le tatou tamaitai tusitala ina ia faamaonia mai le tulaga lea. Ia, lelei, faafetai Vatumamea, ia, mo le faaluaina. Ia, lena Samoa. Lea e le faapea ua confirm ina, ou te le faalagolago tele ioe, ae se i aumai le tala lea ua ave le feau i Samoa i le tamaitai tusitala e na te faamaonia mai. Ae o se mea e tei ai le loto, ma tei ai le mafaufau, pe afai e moni le tala lea ua taunuu mai, ua, ioe, fai si mamao mai o matou i inei, ia e fai si tuai o matou, ae lelei outou i ina e vave. Yes, lea e faasau i le polokalame a Kota mai Samoa. Ia, faafetai. Faafetai la i le uso ia Mau, ia, na, ia o ia la na e nofo i Samoa e faigofie ona vave i ai ia le tautua. A o tatou i ai la i le vaega lea, se i faamanatu, se i toe faailoa muamua mai se isi ia te au le tala lea na ou amata atu ai i le tuutuuga a le Ofisa Palota mo i matou e toe agai atu i Samoa e fai le lesitala. E le gata o le lesitala, a le foi ua moomia le fia aso, 21 days, e matou te nonofo ai i Samoa faatoa effective, faatoa mafai ona activate ia le matou lesitala. Ioe, se i faamolemole a o i ai nisi e sina le tovae pepe tua. Ia lea la ua faaluaina, faatoluina, faafaina, ai o lena o lo o live mai le alii o Mau i le taimi nei, ia o lena la ua aumai e mau le atoaga ua togi i fafo. Talosia. Se i ou faatalitali ia i le tatou Sole, o tala matautia tala ia ua ou faalogologo atu i ai. E moni, filiga, case closed, auola. Ia, a o i ai i le vaega lea, faafetai lava pe a faapea e sao, se i ou faatalitali pea i le tatou tamaitai tusitala. Ia, po o le a sana tala vave mai mo au, ina ia faamaonia ai. Ia, pei ona ou fai atu, ou te le faapea ua ou le talitonuina ia outou, ae mo au lava ia, e lelei pea ona ou faalogologo i le source o mea ia o lo o ma fesootai i aso uma. Ia, se i ou talitalia la, po o le a sana lipoti o le a aumai. Ae mo le taimi nei, ia le a fai fiafia foi la lata polokalame. La fai fiafia foi la lata polokalame o le ua pe a fai sao sole nei tala. Ai ai le mea o te fia pai ai ai i le mea lea. O le vasega o tusitala. Faafetai lava la pe a faapea o le mea lea ua i ai. Ia, lea la ua aumai le lea ua aumai le update. Ia, o le video le mea lea e send mai. Ia, o lea ua fai mai e vaai lau imeli. Onosai mai Samoa, onosai mai lava. Ia, okay. Tala tuliloa ma le Faamasinoga le mataupu ua tuua i ai Taitaifono o le FAST, le Susuga Laaulialemalietoa Polataivao, ma le sa faipule Fepuleai Faasavalu, leoleo ua faatea lio faataumalama o le ulugalii ia Samuelu Masivai Faafofoga mai. Tamaitai Tusitala ia Lisa Schmidt i moliaga o le faia o tala taufaasese, tala faalumaluma ma faufauga. Peitai e ui ua faauma ma muta ai ananafi le aso 30 o Iuni le isi o molimau autū o Marie, molimau lona valu lea o le 76 o molimau a leoleo. Ae faaauau atu pea la tatou lipoti i le molimau a le tamaitai o Marie o le aso 30 o Iuni mai le itu a leoleo. O le ta o le 11 i le taeao lea na fesiligia ai loa e le loia a Samuelu KC Richard Marchant ia Marie. Ma ia toe tuliloa lava le ioe a Marie sa la i ai ma Samuelu i le nofoaga na lavea ai le tagata i le taavale, le hit and run site. Na ia vaai i ata, e le i faamalosia ia e fepuleai. Ma e na te manatua foi le tamaitai o Lise sa agalelei ia te ia, ma e sa popole foi Lise i lona saogalemu. Ma faaauau ai lava le tali ioe a Marie. Peitai, na ia teena lona tau iā Lise o leoleo iā Salale ma Elia, sa tauanau ia e sui lana tala. Ma fesiligia ai loa e Mr. Marchant e tautala i le mafuaaga na sui ai lana tala. Peitai, na tali Marie e sao lelei. E le i faia sana tala i leoleo e le i i ai. Ma ia tau ioe foi, sa ia tau iā Lise na faamalosi ia e leoleo e tautala e le i i ai. Peitai na ia leai, e le i faatonuina ia e lona tamā ma lona uncle o Peniamina e sau e tau e le i i ai. Sa ia ioe foi ina ua fesiligia pe na mamafa lenei mataupu i lona mafaufau. Peitai, na te manatua lelei le taimi na o ai ma Sivai ma Samuelu e vaai Laauli i lona ofisa, ma tau e Marie e sao lelei. Sa fai Laauli iā Samuelu e aua le toe alu i luga o le social media po o le Facebook, auā e taua le taofi o lana toe alu i luga o le Facebook. Sa ioeina e Marie e sao lelei. Peitai, na ia ioeina foi o le taimi na alu ai le ofisa o Laauli, sa tau ane ai le fesootai mai a ona matua i Savaii iā Laauli, a o i ai uma lava ma Sivai ma Samuelu. Na faasaoina foi le tamaitai o Marie, o le tala a Laauli na fai atu, pau lana mea e fai, o le tau o le mea moni. Na toe tulai le tamaitai loia a Marie, le afioga ia Taimalelagi Leinafo, i le tusa o le 11:40, po o le 20 minute i le 12, ma ia faamalo iā Marie, peitai na ia toe taumafai e faamautinoa pe na malamalama Marie i ana tali na ioe ai i fesili mai le itu tetee. Ma ia fesili, o le a sao lava le mea na tupu? Sa e vaai i le mea na tupu? Na tali Marie, sao lelei. O le faasologa o fesili a le tamaitai loia iā Taimalelagi sa fai ma faasalaveai ane e loia a le itu tetee. Peitai sa ioe i ai Marie i lana loia, sa la o ma Samuelu ma vaai i le tagata na savali atu ma lana telefoni ma le taavale siliva na soa le tama na savali ane i le auala. Ma faasolo ane ai fesili a le tamaitai loia i le tagata na tusia le faamatalaga a Marie ma le pressure na fesili atu ai le loia a le itu tetee pe na ia malamalama ai ma oo ai lava ina saunoa ane i ai le faamasino. E faamalamalama le pressure mai tagata sa sootaga i le suesuega lea, ma ua faasolo atu lava le taimi i le afa o le 12. Lea na fautuaina ai e le Faamasino le Afioga a Talasa, ask professionally, ma faia ai le malologa a le Faamasinoga. Toe foi ane i le 20 minute i le 1, e le i toe faia ni fesili iā Marie, ae toe faataape mo le malologa o le aoauli. Ae toe foi ane i le kuata e tea ai le 2, ma saunoa ai loa le Faamasino iā Marie, ua uma lau molimau, ma toe faaauau ai i le aso o le Faamasinoga i le ta o le 10. Na ese foliga vaaia o fanau i totonu o le Campus of Hope e Tuanaimato ina ua afe atu le asiasiga a fanau talavou o le Rotaract Samoa i le vaiaso nei. Ma saunoa le Afioga a Sileniu Leonard Jang, le Peresetene o le Toomaga mo e Puapuagatia, e ese foi lagona vaaia o fanau laiti pe a fesagai ma le autalavou. E pei ona molimauina i lenei vaiaso le asiasiga a le Komiti Faatonu o le Rotaract Samoa, lea e taulamua ai talavou ma taitaia atu e le latou Peresetene o le Alii Talavou Ronaldo Pose. Ma tau ali o le auga o le latou asiasiga ia faamalosiau i fanau lea o lo o tausia e le toomaga. Aua e le faigofie luitau o le olaga sa feagai ai ma latou mai aiga lea na soifua ane ai. Ma o le auga foi lena o le latou galuega o le aapa atu e tapue ma fesoasoani i isi fanau talavou a Samoa, pei o le faatalanoa, o le mafuta i pesepesega, o talosaga, talatalanoaga ma faasoa ae o le faamalosiau i ai. Ma faafetai ai i le susuga Siliniu Fanau Talavou ma le Rotaract Samoa ma le susuga Ronaldo Pose ma lana vasega i le afea ai o le toomaga. Ua o se faasiligamalosi foi i lagona vaaia o fanau o i le lotoa le Campus of Hope i lenei vaiaso. Tala lata mai i le lesitalaina o suafa mo le palota tele ia Aokuso 29, 2025 talu mai ananafi, ua savali atu le 75,000 le aofai o tagata ua maatoatoa latou lesitala e pei ona faailoa e le Ofisa o Faiga Palota. Ma taua e le Ofisa ua tusa o le 63% le aofai o le aupalota lea ua i ai o le faamalosi o loo faaauau pea, auā o le aso 4 o le masina fou o Iulai e tapunia ai le lola. O loo matala le gym tasi i Tuanaimato e tau i le 8 i le po, ae o le tate e tau i le 5 i le afiafi. O Savaii o loo matala foi i itulā faigaluega faapena le ofisa i Mulinuu mai le taeao e tau i le 8 i le po. Peitai o le faatopetope faapenei o loo feagai ai foi le ofisa ma luitau masani lava o amio faasolitulafono e taumafai tagata o ave i ai le faatuatuaga a le Malo e faatupu, e pei o sui o nuu o latou o loo maua mai ai pea le tau faasese ma le lē faamaoni i le faatinoga o latou galuega. Ma ua faia foi e le ofisa auala e faigofie ai ona aveese na faafitauli le tupu mai pea i sui o nuu, e pei o le molimauina le oo atu ai lea o le isi sui tamaitai i le ofisa ma tagata e faamaonia a latou palota i le vaiaso nei. Ia. Sili atu i ai igoa o tagata palota. Pei lava o news ia lea na ou fai atu nei a tago send mai news ia, e le o taua mai ia pei o lea ua confirm mea uma e le tamaitai, ioe, ua na toe ioeina le faia e leoleo o uiga sese ma le faatonuga o ia e sui lana molimau. Lea lava la pei ua toe ioeina. Mo se avanoa se i faamautu ai moliaga. O le alii lea o tuuaia na maua i mea pueata o loo faapipii po. Ia, masalo o lea ou te faatali lau lea ua toe ave i ai le valaau faamolemole pe moni ua le faaaogaina ia le faamasinoga ua close le case. Ia, e i ai le talitonuga, afai o le faiga lea lea ua pei o le latou molimau sili lea ona faamoemoeina, pei ona ou fai atu i le aso ananafi ma nisi aso o le vaiaso, o le molimau lea na mafua ai ona maua se piitaga o leoleo e fai ai se latou moliaga. Without Marie, e le mafai ona latou faia ni moliaga. O isi uma molimau, lea la se i ou talitali i Samoa, i le tali sao leaga lea na aumai o news ia pei na fai faatoa taape loa nei i le malologa i le aoauli, e le i maua mai la se tala faapena a mea ua togi i fafo ia le case. Ae po o le a lava le aumaiga e mau na e aumai ai, ia pei ona ou fai atu Samoa, faigata ia ia te au na ou fai atu se tala faalogo ma ou fai atu, ae afai ua outou faalogologo ma le manino ua aumai sao e le susuga ia Mau le tulaga lena, ia, tatou o ai faapena. Ae pei ona ou fai atu, ou te le avatua i luga o lau polokalame seia vagana ua tali mai ia le tamaitai tusitala. Lea ua aumai manaia lana latest lea na aumai, pei uma o le aso na faaauau ai, ia ua ioeina uma lava e le tamaitai o ia tuuaiga na faaaoga ia e leoleo e pepelo i lana lipoti, ia o lea foi ua manino e le i ai se mea faapea a mea ua taumafai ia le alii faipule le afioga ia Fepuleai e faamalosi ia. Lea ua confirm mai e i ai se mea faapena. O le mea na taumafai leoleo e insert i totonu o lana lipoti, totonu o lana statement tusitusia. E ofo lota mafaufau. Ae ou te le i maua mai se tatou faamaoniga mai Samoa i le mea lea Samoa. Na ou matamata lelei i uiga ma aga a tusitala. O le a taatia ia ia tamaitai o Lagi ia ma le tamaitai o Leilua Amisene. Leaga e They are so professional i o la tiute ma faiva. Peitai, na ou faalogologo nei lava i le taeao i le isi tamaitai tusitala o le Observer, o Mareta, Mareta o le teine lapoa lea e pei se leo o se tamaloa, ia lona siufofoga, lea a tautala mai oka, e pei se leo o se tamaloa le leo o le tusitala lena. Lapoa, tai pei o le size o Maina. Faapena foi la ia Maina. O le mea foi lele o le omai faamatala mai le taimi o la e manatua foi e le faapea e sau loa le molimau e ave i ai e faasufi e fesili a lana loia. O le loia na masaa atu loa laia lea o le, ioe. Pei foi o le mea lea na tupu i le Komesina, a o le mea la ua tupu, e oo lava i tamai mea foi ia, ua aumai ai faapea na a ma ua fesili atu faapea mai na o i fea paka ai le taavale, matamata Blue Movies, ia po o, ioe, po o a lava mea faapena, tatala le faitotoa oso mai. O le lipoti lea a le tamaitai lea, le lapoa lea pei se lea o tamaloa. Ua fai mai, ua oso i fafo, uma na matamata, oso mai i fafo, ua sa nofo i tua Marie, oso mai i fafo, tatala le faitotoa o le mea o lo o avanoa, alu atu loa taumafai e faakisi na ia. Tago ua lomilomi i ona susu, tulou. E le mafai ona alo au tala, o lea ou te talanoa, ioe. Ia, ma tago o lo o i totonu o lona ufuvae. Faamatalaga lea a le tamaitai lea. O i tatou te iloa ai, ioe, o le gagana faa court room. That's a language i totonu o le court room. Peitai, lea ua leai lava mea lea e iloa ai le mea o le tusitala, very unprofessional, very unprofessional lana approach. Ioe, le pei la o le toalua lea o Lagi ma e i ai upu, aumai le gagana Peretania, aumai upu Samoa e iloa taumafai e taofai le mea foi. O le put in details, o le language faa court room, totonu o le court room, e details ai mea uma. A o le aumaiga i fafo i le public, leai la e toe fetuunai ia le tusitala, e i ai upu foi lele e tutusa lelei ma upu i totonu, ae mo le faafofoga a le atunuu. A o le aumaiga la le tusitala lea na nei o le mea, ioe. La e manatu lava ia o le word for word mo ia lava ia, e fia faalogologo i ai le atunuu. Ioe. O le aotelega o mea, o le mea na o lo o tuliloa e Samoa. Ae pei e ala ona taumafai o mai e aumai faapea mea ia in details mai ia la, ia, e fai atu le mea, ae sau le tamaitai o mai ananafi, aumai le tala ia Laauli, aumai le mea e faamatala ai le a foi, ia le, na o lenei, na o lenei tamalii le susuga i le Laauli a le Malietoa. Tele lava le taimi o le tamaitai lea, o le faamatalaina o le taimi o le loia ma le molimau. Ae tele foi la mea na agai i ai le molimau, ae na ia aumaia lava le part na taua ai le suafa o le Laauli a le Malietoa, ma ua obvious ai lava le feita o nei tagata i le susuga i le Laauli a le Malietoa, ia ma le FAST. Au faalogologo foi la nei i le talanoaga ma le alii ulupoo na e sau mai Australia o ai, Mafi Mataafa. Na fesili i ai e tamaitai lea, o Marietta, Maretta, ioe, something like that. O tele o a o i Samoa, lea la lau fai atu e le o au se tusitala, e le o au se news reporter. Lea la lau fai atu si au 5 cents le comments i le mea lea. O le faaiuga o le ananafi, le i oo mai le aso, na sue ai, mai na tutuli uma i fafo tagata, na o loia, ma le tamaitai molimau, ma le tasi o tinā pe se faletua se faifeau, ma le faamasino. Pau na o tagata, they were the only people stayed behind in a courtroom. After everybody left, pau la ia o tagata sa i totonu e fai ai. E ala la ona ou fai atu i le mea lea, o i la e fai ai lau vaai, lau vaai na o au. Ioe. Manatua le taimi lea, sa i lalo o le vaaiga a leoleo. Taimi lea. Peitai o le taape le faamasinoga anapo, ua saili e le faamasino se mea e ave i ai le teine lea, e le i lalo, e le toe i ai i lalo o le taitaiga ma le vaavaaia a leoleo. That's good enough. E faamatala mai ia i tatou, o le aotelega la mea lea na pisi ai ia ia Tusitala ia toalua e faamatala mai i o, i o, i nā ma lenei. O le purpose atoa o le taumafai e detail mai mea ia, o le taumafai e faasese lau faalogo Samoa. Peitai o le aotelega, e le se aotelega foi lea, pau lea o le aotelega na aumai, ioe, na aumai both of them, both Maina, Maina, her, and Lagi, ioe. O le mea uma lea na tutusa ai latou mau, ina ua tutuli uma i fafo le tagata, ae saili se mea e ave i ai le tamaitai molimau. That's good enough for me. E tau mai ai i ina, ua le o toe faamoemoeina e le tamaitai faamasino ma loia e toe alu le teine lea i lalo o le vaaiga a leoleo. Ea, e sao pe sese? Aisea le mea ua fesuiai ai faapena manatu ma lagona? Ua iloa lelei e faamasino, lea la ua tautino, ua aumai le taimi fai mai na tuufesili ai, fai mai e umi se taimi, 16 seconds or even a minute. Fesili atu la na o le punou ua i lalo. O le isi mea pe ua i ai le guilty i le mafaufau o le tamaitai, ina ua toe fesili loia, o e manatua lau faatautoga na fai? Ioe. O e manatua lau faatautoga. Pei o i ina na stuck ai loa ma le tamaitai. Ua fiu e fesili, ae na o le punou i lalo, ua i luma, seia oo lava ina ia tautino, e sao lelei lau afioga i le loia. Ioe. Ua faafefe au e leoleo. Ioe. Ua fosi au e leoleo. Lea la ua fai atu ai au, in my own words, e faamatala ai le aotelega o le mea lea. Aisea? Ana faapea e faamoemoeina pea e le tamaitai faamasino leoleo, e toe foi lava le tamaitai lea i tamaitai leoleo fai mai lea na nofo ai i le taimi atoa lenei. Peitai, ua leai, ua le o lena. Ua sue le mea, ae lelei lava le aumai pea o le o se i aumai pea ia se tali. Ia, ua sue e le tamaitai faamasino se isi nofoaga e ese mai ma leoleo sa nofo ai Marie. O le a la le mea lena e faamatala mai ia tatou? O le aotelega lena i lau vaai. E fiu lava la Tusitala ia e taumafai e detail mai fesili a le faamasino agai i le molimau ma tala le molimau mai i. O le mea lava lea e taulai ai le tatou vaai. O le a? O le mafuaaga aisea mafua ai ona fai atu ia tamaitai faamasino. O mai fafo. O i fafo. Ae na o au ma le tamaitai molimau ia ma loia. Le a le mafuaaga? A lea na tau mai se i sue se mea e ave i ai le tamaitai nofo ai. No longer under supervision, under police supervision. No longer. A fesili la, aisea? Le a le mafuaaga ua ala ai ona aveese faapea e la se mafuaaga tatau? Ia o lena. E fua i le molimau ua toe ioeina sese uma mea ia na taumafai ai leoleo e faasese le uluai molimau. O le uluai molimau, lea na vilivili ai leoleo ia, ia fai se faiga e faasese uma ai Samuelu. Ua a nei? Faasese, faasese. Pau lava la le mea ou te alofa ai, ou te le iloa, pe i ai la se isi faaiuga a leoleo, e toe agai la i le suia. Ia ua e mafai ona tatou tilotilo i ai, o le molimau pepelo. Ae a tatou vaai totoa i ai, na mafua i se ana molimau pepelo tagata ia. A faamatala lau iliili, lea na fai mai, o le vaega o lana molimau, na tusi e leoleo. Na tusi e leoleo, pau lava lana faiga saini, o le saini. Tusi e leoleo le faaleagaga o Fepuleai, ae saini ia. Ioe. Ia, o le uiga lena o lau tala i eseesega o tusitala a le tatou atunuu. A o mea uma ia e afua mai, e toe pai lava lau talanoa i le lauga a le faifeau lea na fai. O outou na taitai o le atunuu, ua le iloa e tagatanuu o Samoa po o fea le sao, a o fea le sese. E mafai foi ona fai le tala lea i le autusitala. O outou nei le autusitala, ua le iloa e Samoa o fea le sao, a o fea le sese. Aisea? E te sau lava oe e faamatala mea i le vaega e te mulimuli ai. Ae e faalogologo nei la i le teine o Lagi ma le teine lea o Leilua. E la te, e ta te ita foi i le isi taimi pei lava e le o, a, mataulia, o au, ou te lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ae i ai lava taimi o la lipoti pei e omai foi lele e taumafai e tu i le ogatotonu, ta te le fiafia ai. Aisea? Leaga o lea ou te tautino atu ia oe Samoa, e le neutral lau tautua mo oe. Ioe, e tumau, e tumau lau, lau lagolago i le Vaega Faaupufai a le FAST. Ioe, ae pei la o lea ua omai nei tusitala ia, e tasi lava lata matau atu, no ta fia faaali lava sota manatu, ae le o nonofo mai, ioe, e le o nonofo mai se i fai atu ai se tala. Ae manu o lau tala lea e fai i ai. At the end of the day, o le a le mea, le a le mea na taumafai e fai i le faaiuga anapo, ananafi? Se i tali mai la po o le a le tali. Ioe, po o le a se tali. From court this morning, ua uma le faamasinoga o lenei aso. Leai se molimau na tu, ua tuu i le aso Lua o le vaiaso fou, ae tuu le avanoa i le faamasinoga ma loia e taga'i ai i le latou mataupu, pei o le taga'i i molimau e faaauau pea. Se i toe tuu mai i lalo o pasi atu i luga le mea lea. Ia, ia, lea la. Ioe, ae tuu le avanoa i le faamasinoga ma loia e taga'i ai i le latou mataupu, pei o le taga'i i molimau, ia po o ai molimau e aveese ma molimau e faaauau pea. Faatusa i vaega ua uma ona faamalamalama i le 3 vaiaso muamua o le 5 vaiaso a tofa o lenei faamasinoga. O atagia e ono tuliloa le fana na taua e Samuelu i lana molimau e tagata valeina ai faipule e toalua o le Faatuatua i le Atua Samoa ma povi sa taua. I tonu lava la lena ala ai ona ou le, lea la ua manino i paepae o poo, faafetai tele, ia o lea ua faamanino. E le i faapea ua close le case. E le i faapea ua togi i fafo e leoleo means ua o ai ua leai la, lea ua faamanino e toe tolopo mo le aso aso Lua o le vaiaso fou. Ia se i ai, se i nonofo i lalo ia le vasega o faamasinoga, o le faamasinoga, ia ma itu molimau ma loia o itu uma e lua, se i taumafai e toe soalaupule ua mafiafia faapenei, ua mafiafia faapenei loi, ia molimau. A o lea 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 molimau ua i ai, 8 i le 9. O le faitau atu o le faamasinoga, e maimau le taimi i le tele o molimau ia sa. Pei la o i lea ou te taumafai e fika atu le tala a paepae o le poo lea ua aumai. Ou te lagolagoina foi la, mea tonu lava lea na ou fai atu ai ina ua aumai ia tatou, ioe, ou te le faalogologo tala ma ou pei ou te taumafai foi lele, se i maua mai pea se tala mai le tatou tamaitai tusitala, ia ona ou toe logo atu laia lea. Ae mo le taimi nei, ia malilie le tatou, ou te le ausia le mea lena faapea ua togi i fafo, ua close le case. Lea ou te taupiitia le mea lea ua aumai paepae o le poo, apunia mo le taimi nei, faaauau i le aso Tuesday next week. So e make sense la i lau faalogo. Aisea? Leaga o le 76 ia molimau e au ona foi mai nei i le Aso Lua, ua toe toafa ni molimau ua totoe. E au nei o mai kipi ese lea molimau, kipi, le la aumai uma lava molimau e relevant anai i molimau muamua ia na fai. Afai e aumai i e maumau le taimi. Pei la o i ina lea ua ou talitonu la au, o i la tatau ona faafetai i le uso ia Taupoo, ia Paepaeupoo, lea ua pei ua tau manino mai ai ia lou mafaufau. Ioe. Faatonu Tofa, faatalofa atu foi i lau Afioga Legend Lemi Toleafoa, malo faafetai. Paulo Seni, Amelia Faamoana, ia faatalofa foi ia Devron S. Siosi Fonoti, ia lelei, faafetai. Ia, lea foi la ua manaia foi la le mea lea ua aumai e Siosi. Ioe. Toe lava o molimau e faatatau i le fana ma povi, ae ua togi atoa i fafo le molimau o faufauga. Ia, tasi la na mea, e tatau la ona faamanino mai, o le a la le mea ua tatau, o ai e tuuaia i faufauga ia? O ai e tuuaia i faufauga ia faamolemole? E lelei lava le aumai o le tatou mea lea, leaga ou te le i faalogologo ai, lea e tau faatalitali atu lava le... Ae lelei lava le faapea ua togi i fafo le vaega o faufauga, ae ua tatou mautinoa o ai tonu la le ua tuuaia. O ai tonu le tagata lea ua ave i ai ia le tuuaia i luga o mea faufau. Lea la ua agai, e moni la lea ua faaluaina ia Paepaeupoo, ia, what's the point of those witnesses to carry on? It is a waste of time. We don't want to hear more. Ia, e tutusa la maua ma Afulio, e le i faalogo foi la Afulio i le update lea ua outou aumaia le mamalu o le atunuu. Someone is running and controlling the brain of the commissioner of election in the Samoa. Ia, e ese foi la lea, e le o pei na toalua tagata ia ua faamaonia. Stalking witnesses is a strategy to overwhelm and confuse the defense. Leai, o le ituaiga mea lea ou te manaomia ia, lea ua tau pipii mai ia le toalua lea na ou fai atua. Togi i fafo ia molimau e agai i le mea o le a foi, i mea i faufauga. A pei o lea ua agai le molimau i fana ma povi. So, lea la ua manino, leai la, faatalofa atu i lau susuga Tuilaepa, faafetai ia, ma outou uma lava, malo lava le soifua manuia. Ia lou tino malosi aua le faatinoina o au faasalalauga, ia ma au feau mo tiute i vaiaso. Ia, faafetai tele Herman, faafetai tele ia mo le faamanuiaga. Ua soloia moliaga, ae o lo o tilotilo i le molimau a Tupuola ma Tauofe e faatatau i povi. Ia, lea la lea ua maua atu, lea la ua maua atu, ua soloia moliaga, moliaga ia na ave i Fuaono lea. O le sao lea. Ia se i tatou vaai la i ai. Ae i ai lou talitonuga e oo i molimau uma o lo o totoe. Lea la o le mea sili la ona taua, lea ua tatou mautinoa tonu o ai le tagata na i tua o faufauga nei. O ai tagata na i tua, o ai foi le tagata o lo o ia control le department lea o leoleo. Tusa o lea ua faamatala mai ia i tatou e le case lea, le tagata o lo o ia control ina leoleo. E matagofie i lau vaavaai ma lau faalogo. Ae pei ona ou fai atu, lea lava la ua vavala mai le case lea. Lea lava ua vavala mai lea ua taofi tutu ai i toso ai ma le taofi lima o le mea tau faufauga. Ua lava. Ua lava ia o kiga foi o matou taliga e faalogologo i a outou pepelo. In other words, pe a toe faamatala i ni au lava upu. Ua lava ia mea tau moliaga i a foi, moliaga o le faufauga, ua tiga taliga o le faamasinoga. Ua vaai atu i le ata o mea faufau, ioe, aisea, leaga o i tonu ai le molimau lea, o i lava le key note a le auvaega lea, o le latou manatu, o le a maua i i Samuelu, maua i i Laaulialemalietoa, maua i i Lise Smith, maua i i Fepuleai, maua i i Sam ma lona faletua. O i le foi, le molimau lea, peitai, lea la ua liliu mai le molimau, matua usao lava. Matua ua tau le pau le mea lea, o le faalauiloa. E leai se faaiuga faaiu ua aumai faapea ua soloia moliaga. Pau le mea ua iloa atu i le molimau faaiu a Marie, o lea ua mautu lava le teine, o ai le teine? O lea ua mautu lava le teine o lana molimau lea na toe sui from her first molimau. O mea na fafau e leoleo ma tusi e leoleo ae avatu ia te ia na o le saini ai lava. Pei ona ou fai atu, ou te le taua, tasi lea tusitala. Tasi lea tamaitai tusitala ua na faailoa mai. Lea ua vaai, e taua lava le tatou polokalame. Faafetai tele i lau Afioga i le tamaitai tusitala, ia ou te manumanu lava e faalauiloa outou suafa. Ioe, e pei o le tamaitai tusitala lea, ia, o lea ua na faailoa mai, e le faapea mai, e leai se faaiuga faaiu ua aumai faapea ua soloia moliaga. So there's no official, e le o faapea ua aumai se mea po o le sao lea. Pau le mea ua iloa atu i molimau faaiu a Marie, o lea ua mautu lava le teine, o le teine lea aumai i o lana moli, ia, lea la refer ia Marie, o lea ua mautu lava le teine o Marie, o lana molimau lea na toe sui from her first molimau. O mea na fafau e leoleo, ma tusi e leoleo, ae avatu ia te ia, na o le saini ai lava. Ia, o le a la sau vaai Samoa i nei mea? O le a sau silasila Samoa i mea ia ua aumai? O le a? Nei, la aveese lou mafaufau ma le mea, ma le upu lea na tatou amata ai o le togi i fafo o le case. Nei foi ua manino ma fai taumafai mai nisi uso ua iloa lea la mai i le tamaitai tusitala lea, e leai se e le i faapea ua soloia moliaga, e leai se faaiuga faaiu ua aumai faapea ua soloia moliaga. Leai se faaiuga faapena ua aumaia. Pau o le mea o le faamautuina o le tamaitai molimau ia Marie ma le ona toe ioeina o mea uma na faia e leoleo, na tusi e leoleo with their hands, with their fingers, with their handwrite, or with their typewriter, whatever. And then they gave it to her just to sign. Ia, o le mea manino lena lea ua, o le tamaitai tusitala. Tamaitai tusitala mai Niu Sila lea na lea aumai le tatou update lea. Pei ona ou fai atu, e moni, ae leaga o outou, na outou faalogologo foi i isi polokalame, pei o lena tou te aumai ai, ia, e te fefe la ina i te ua ese le foi, le aumaiga e le fai polokalame, ae ese le interpretation a tatou. Ia, tuu mai foi ia te au, ou faaopoopo i ai ni mea pe toese, ia ona tele lava lea o le afaina. Ae pei ou te pipii ai i le au tusitala nei, ona o i latou tonu, o latou tiute ma o latou matafaioi tonu lea. Faamolemole, ia nai ou tei foi, ioe, le tatou au faalogologo, e le o so'u, faafetai le taulogologo ma le faailoa mai, ia a o le mea sili lea ua iloa atu, e moni lelei. Ioe. Ia, lea lava e sau tatou lipoti, se i onosai mai. Ia. So, lea ua faauma le mataupu mo lenei vaiaso, ae se i toe taga'i loia po o ai molimau e moomia pea ona faaauau mo isi vaiaso ia e totoe, aemaise o le agai loa lea mataupu e suesue le tulaga o le faga, o le fana ia ma povi ia na taua e Sam. Ae lona uiga, ua le toe moomia e le Faamasinoga nisi molimau e pei o le molimau a Marie. Ae mautinoa, e uma loa ma faamaonia le pepelo uma o mea ia sa faufau e leoleo, ona toe agai loa lea o le Faamasinoga ia i latou na faufauina uma nei molimau pepelo. Ae malo lava le onosai Tuilaepa, faafetai mo le faailoaina o lou finagalo. Ia, lea la pei e tau faafetai i nai ia Paepaeulupo'o ma lea e toalua ai lau. Lea la pei e tau atagia mai e fetaui ma le tala a le tatou tusitala. Lea ua manino, ia lea ua faamanino mai, lea ua ou faitauina atu. O lona uiga la sole, ua tele la le aafiaga o i latou na faufauina tala nei. Lea la ua aumai e le tusitala lea, lea la agai la ese le direction la oso i ai la agai i le fana ma povi. Taatia i mea faufau e toe foi mai i ai le faamasinoga. E le toe foi la toe fesiligia molimau, ae foi mai loa ia i latou na faia le galuega faufau. Ea, e manaia lena. Manaia. O le mea e taua, ia, atonu foi e aoga le sa'i foi o le public i le tamaitai faamasino, i taimi ma faamasinoga ua tuanai, e toe sagatonu ai lona finagalo, ma taumafai e savali ese ma mea sa faapea le la sootaga ma le alii, our very first suspect, le case lea. E toe o mai fua isi tusitala ia ma toe faanunumi mai le mea faapea leai e le o, no. A avae nei i luga ia le molimau a le tama lea, ou te iloa le tusitala, Vaai who? What is his last name? La talanoa lelei ma le tagata nei o Pulotu. A o taumafai Pulotu e maintain, e sustain ia lana tutoatasi, lana tuuogatotonu. Ioe. Na faailoa mai le tusitala na i Samoa, ma tau mai, Pulotu, ou te le manao e tau atu ia oe i luma i i. Ae se i o ta talanoa i tua, tua e fea? Ioe, se i fai atu se phone call na lata. So Pulotu aware of all this. Lea na te malamalama, aisea, o le taimi lena, o lea e faa, ioe, ia tamaloa i lana tutoatasi, i lana tuuogatotonu. Lea la na ia talanoaina ai ia le tama lea o Vaai, tautino e Vaai, o le case lea, o le suspect lea i ai, o le faipule, o le caretaker government. E ua ala ia. A fai la saili ni faamaoniga, tasi lea recording, tatau ona ave i totonu. Leaga o le lipoti na aumaia e le tagata tusitala, e le tagata faasalalau, i le isi tagata faasalalau ma le isi tagata tusitala. So le mea o le manino, e tatau a e faafogafoga mai se uso turisi, toe tuu ae ai i luga le video lena. Lea na tautino mai ai e le uso ia Vaai, tulou le suafa, taua le suafa, ae leaga ua uma ua lauiloa e Samoa. Toe avae i luga le video le silasila, pe lafo foi i le faamasinoga, pe ai na lafo pe le i lafoa. Ae taua, leaga o le tala a le tusitala lea, Pulotu, ou te le taua atua oe i luma i i. ae o le a ta talanoa i tua. O le suspect lea ua i ai i le taimi nei, o le faipule o le caretaker government. A lea all of a sudden te i lava ua foi out of the blue, a taufailaga mai Tusitala fafine ia, ma fai mai, toafa i latou na masalomia mai le amataga. E le o le, ioe, afai la e le o lea na masalomia mai le amataga, outou ia tou te talai le tala sese. Afai la, e o la outou e finau ina le mea lea ua aumai e le Tusitala lea. O le faipule o le caretaker government. That was fair enough. Aisea? Leaga o le taimi tonu lea, e le i officially le government in their offices. O le a lava e tau sue le taimi tutuli ai i fafo le Malo tuai, ua le fio ese. Ioe. O le a lava la e tupu le mea lea i le vaitaimi tonu lava o le vevela o Faamasinoga o Faiga Palota. O lea e le i ai se Malo, e moi ua maua le Malo, but they refused. HRPP, their leader and all members of HRPP, the cabinet at the time, they refused to leave their offices. Ioe. Mumusu. Lea la ou te fai atu ai Samoa, toe avane i luga le mea lea Tulisi faamolemole se i uso foi. O ai lava o lo o i ai le clip lea. Mai luga e toe faatilotilo i ai. E tasi lena clip mautinoa. Ana faapea mai o se MP, e talafeagai la le tatou faapea, oh, okay la. Okay la. E mafai na, can be a member of parliament from FAST, can be a member of parliament from HRPP. But na aumai ai le fofoga o le foi alii Tusitala, o le member o le caretaker government. Who was the caretaker government? Not this one, but the last, the previous one. Ioe. E se faautala i ai. Faautala i ai. Ia, tatou faafetai i le tamaitai Tusitala, ua ona faamautuina mai le mea lea ua tau fesoasoani i lou mafaufau. Ia, faafetai foi ia i tatou na fesoasoani mai, ae pei na ou fai atu. E le o sou le amanaia o le tatou aulagolago ma le tatou aufaafofoga. Ae e fefe lou taofi, ina ua iloa foi le lama le fili. Le lama le fili. O le ala ta upu o la tatala e sasi, e te faalogo atu foi ua pepese mai le isi vaega. Pe mai le a, o le a, o le pepelo, o le a, pena. Pei o le afuaga lena Samoa. Ia, e i ai lava le taofi manumanu i tu ia, ina ne i mea ane, ia, ua ou vave ioeina, ae ou te lagolagoina, ae pau o lea, seia i ai se mea mautinoa mai ia i latou tonu o loo i totonu. E ui ina outou faalogologo i se o mau ma le, ia, manatua foi le mea foi lele. A ta amata atu nei se tala i nei, ta te amata atu o paepae ma le tala. Oso atu i Texas, oso nei i Oklahoma, e oso, e oo atu la le tala i Australia, ua pei ua lanu efuefu. Ua lanu efuefu le tala ua leai le paepae ma. Alu ane ai Sydney, Melbourne, ia, toe oso atu loa i Niu Sila. E oo atu la i Niu Sila, ua amata na dark grey le tala. Ae oo atu le mea i Samoa, matua uliuli patoe. O le faaeteetega lena, o le faaeteetega lena i lou, nai au listeners, ma au supporters, ma i latou e lagolagoina le tatou mataupu. O so'u lagona vaivai lena. Ina ne i manatu se tasi, ae tatou lagolagoina ma le faafetai e sa'o. Lea ua taofia moliaga, e le i togia i fafo, e le i close ina le case. A ua taofia moliaga faapitoa i le mea o le conspiracy. Mea tau conspiracy, mea tau faufauga. Lea ua taofi le pito lena. Ala agai i, they change the wind direction, change. Ioe, o le a, le la agai i le fana ma povi. Ia, o isi a latou molimau ia, se i o tatou faalogologo lelei i ai. Se i o tatou faalogologo lelei i ai. Afai o lea ua tatou vaai le sao o le tama lea o Samuelu i le vaega muamua lea ua tifa ese ai le faamasinoga. Lea ua faamatala le sao o Sam i le mea lea. Afai e sao, o lea lava ou te nofo ma ou mafaufau i le taimi na muamua au faalogologo i le talanoaga o Turisi. Toe faalua mai loa e Asiata le la talanoaga. Na ou mafaufau totoa lava, na ou ave atoa lau faalogologo i le taulealea. Ma le alu le atoa o le molimau e aunoa ma se tau aa pe tau mafaufau. Sau le atoa. Lea la ua tatou vaai i ai. Lea la ua uma le vaega muamua. Ua aveese ma le moliaga ma moliaga o le taufaaleaga. Lea ua mautinoa tagata e sese, e pepelo le mea na fai e leoleo. Ia, talofa e. Tatou te toe foi mai i ai ina ua uma ia le povi ma le fana. Ia, e manatu Samoa o lena la tatou mei ese te isi ia ma le faamasinoga. Ae pei ou te toe pai ia le vaega mulimuli o lau faamasinoga i le aso ananafi, o le fesili tele lava, aisea ua tausaili ai e le faamasino ma loia se nofoaga e ave i ai ia le tamaitai molimau. And yet Marie was with the police all this time. Ioe. Taimi atoa nei a o le i faia le molimau a Marie, na mafuta i leoleo. Ioe. A o lea la ua uma ae le case, le vaega lea o le, lea la ua le toe mananao, le toe manao le faamasino e toe alu le teine lea i lalo o le vaavaaiga a leoleo. O le lava le tali na e faamatala atu ai ia outou tusitala bias ia e tulai mai. Le tamaitai lea o Marietta ma le tamaitai o Maina. Silasila totoa e pei ona ou fai atu, o lau le vaai, si au 5 sene vaai lea i le mea. O le mafua aisea ua sui ai e tamaitai faamasino, ua le o toe faamoemoeina le vasega o leoleo. Ua lava le tali na e faamatala atu ai ia outou le faaiuga o le ola. Ia taimi ni ua matuai susu lava vae o Limoni. Le gata ia Limoni, susu atu ai ma vae o lana tama lea, ulupoo foi lea i Ausetalia, ma le au faasalalau uma lea. O lo o latou promotinga le mea leaga ma le mea sese. Well, that's their part to the problem. They promote le mea sese. Ioe. Wala. Ua fai atu foi laia e faifai malie outou faiva. E ala ona ou fai atu i le mea lea, leaga o lea ua close la i le part lea. E le toe faia ni talanoaga i le mea lea. Lea ua mei ese le mea. O ia, lea la fai mai le tusitala. A uma loa faamasino, e le o toe tele ia ni, lona e tele ia molimau o le a le faaaogaina. Ona toe foi mai loa laia lea ia i latou na faia le galuega faufau. Le aualii na tusia le tala ae saini ai le tamaitai. Tatou ese, tatou ese ma le faamasinoga. Na ou faalogologo foi la i le manaia le tala a le alii, o si au classmate, mafasega faatasi i le Kolisi o Avele. Le susuga i le alii fomai Dr. Leituala Ben Hur, o lona suafa atoa lena, Ben Hur Talavou Matalavea, fomai. He's a physician. He's a doctor, a medical doctor. E le o se doctor foi lele o le philosophy po o le a, a o le doctor medical, medical. Lea la o lo o galue nei i Samoa. E i ai le vaega o lana interview na ou fia faalogologo i ai. Ina ua fesili le alii ulupoo e fai, e a foi, taumafai e vane mai po o le a se manatu o le alii fomai i le i lana vaai faafomai i mo mea o mea e fai ai le galuega faafomai. Tala le alii lea fomai ia Ben, ia Leituala. Na amata toso e le alii i tua, toso i tua mai le amataga o Samoa, amata mai le amataga i le taimi o Siamani, seia oo mai lava ina tutoatasi Samoa. Ma agai mai loa Samoa e fai ona atufalega ma mea o fale falemai. O le design la na talanoa i le alii, o le design e taalaelae, e open. Ia fale foi lele fai mai na fua foi i lena vaitaimi i le tau ma le environment o Samoa. Manaia ia si ana faamatala i le mea lea. Peitai, the last 10 years, na o atu loa Malo ia i le 10 tausaga talu ai, sui loa le faiga o le falemai. Ua fai, ua potu, ua fai potu ia mai ma fai mo mea o air conditions. O air conditions lana, lea e leaga ai le falemai. Lea pei na e tele. Ona o le system, a talanoa o le a le system, ia ou te le o manino tele po o le a le system lea na faamatala e le fomai. O le system na e aafia ai ia mo vaega tau fualaau, medications. A o le system lea na amata mai ai, o le a foi, engineering design, o le designiga o le fale. Na tuuaia la e, not so much o le tuuaia, ae pei na ia taua o le last 10 years, na sui ai design o le falemai i Samoa. O i ina lea tupu ai faafitauli. Ioe, mama air conditions, le lelei le maintenance, le lelei ona taumafai e teuteu le fale. Aisea? Leaga foi o le faiga fou lea o le engineering design lea na avatu e le HRPP i le taimi o le avatu ai vaega ia Saina. O Saina, they only look at the quantity. Ae vaai foi le latou oloa, e le popole Saina i le quality, ia tele ma ia taugofie. Ioe. That's their mentality, their business mentality. Ia tele le oloa fatufatu mai, a ia faataugofie. E le o le quality, a o le quantity. Lea la e na taua e le alii fomai i lana interview. Ioe. O le mea na aumai le 10 tausaga talu ai, na amata mai fale ia. Lea la tou te, na ia faapea foi lea, na te le tuuaia le FAST. Na te le tuuaia le faigamalo na uma atu nei. Ae, ae toso i tua i le 10 years. O ai la na i ai i le 10 years? O ai na i ai i le 10 years? Ia, a o le alii nei, lea la alu e... Well, e i ai foi la isi ana tali na pei ua toe taumafai e apo mai le vaega ua agai ai. A o vaega na o lana faatalanoaga, ioe, na ua fesili le alii lea, le a sau silasila le afioga i le alii fomai, o le a le tulaga i le sioto fualaau, le sioto fualaau i lea taimi ma lea taimi. Tali le alii, it's all about the system, o le system. E le o le vaega faaupufai, a o le system. Leaga e le se system faatoa fai nei i le 4, 5 tausaga. System na amata mai ai lava i le 20, 30, 40 tausaga talu ai. That's what he said. Ioe. A tatou fesili la, o fea mea afua mai, which is very true. Na toe fesili, o le a tonu lava le mea ua e fia alu ai o oe o le fomai? Ae fai mai le tala lea, o le system lea, e le o iloga ona tulai mai se vaega latou te suia le system lea e mafua ai. Ia pei ona ou fai atu, ta fia fesili, ana au se tagata fai fesili, ta fesili sao i ai, what system you are talking about? Ioe. O lona na fesili, aisea le mea ua e fia alu e fai o ma faipule? Ae faapea le alii, ou te fia oo, ioe, e fia fai au ma tagata e suia le system lea. Fia fai au ma tagata e suia le system lea. Manaia, manaia tele i le tau faalogologo atu. Lea ua toe faamatuu le 3 miliona. Ana le faaosoa e le polokalame a le Laaulialemalietoa, le FAST ma le vasega o Tusitala. Lea ou te manatua na fesili ai ae fai mai le susuga i le Laaulialemalietoa, e le fiafia ina o lea ua faanunumi le vaega mulimuli na pasia e le Palemene. Lea la all of a sudden lea ua toe aumai. Ua aoga foi le lagalaga, le taua o le fofola le fala ma Tusitala, ua toe laga mai ai, ana le laga mai nei, e faanunumi lava faapea. Ioe. Lea ua toe faaauauina, ae omai le au Tusitala, aumai le faiga o tala, fai mai le au Tusitala, la toe ona e le o e i ai itumalo e le o atoa latou miliona. A lea la ua faasao atua le tala, leaga o Tusitala na ou faalogologo, o leitio na ou faalogologo ai, o leitio e lagolagoina ia le HRPP. A lea la ua faasao atua le tala, ua atoa uma tai miliona. 51 laugatasia uma ia Vaega Faaupufai atoa le latou tai miliona. Atoa le latou tai 2 miliona. O le tupe o lo o saili nei, o le a toe tufa nei, o le tupe e i ai itumalo ua ia atoa le latou 3 miliona. Ke le iloa pe fia ni itumalo i le taimi nei, ua atoa le 3 miliona. Peitai, ina ua faasafua le 3 miliona mulimuli, ae taape loa ma le Palemene. E le mafai la ona apaapa atu i ai le Malo i le taimi nei, ua ese ma tofi. Peitai, o le miliona mulimuli lea tau tufa atu nei, o le faaatoaina lea o le 3 miliona a itumalo uma e 51. That's the true, that's the right, it's the right ori. O le tala sao lea na aumai nei, o le tupe faaagaga e faaatoa ai le 3 miliona a 51 uma i ona gata ai loa le ina. Aisea, tatou te tilotilo foi leaga ua uma ona pasia e le Palemene Tala o le Tupe talu ai ia le tupe lea e faaagaga mo le 3 miliona. O le mea la lena. Mo le silafia, leaga lea e ave sese lava le tala. Ia, ioe, lea la ua faamatuu si vaega sia. Toalima i latou ua faamanuiaina i le ofa mo nisi sa fesiligia latou te aumaia se tala e uiga i pagota sosola. E la ua fai mai ua maua le toalima e faatupeina 5,000 lena ofa. E le iloa la pe faafefea ona vaevae le 5,000 lea, pe vaevae the 5,000 among the five numbers or five each, 5,000 each. O te le o manino mai i le vaega lena. O lea ua toe faailoa le isi vaega le part 2 o le faatuatua o le anavatau a le vaega e puipuia aia tatau a tagata. Uma le part 1, uma ona sau le COLA, a lea ua sau i tua ia le vaega ua latou taua o le leleiga, pelega. Lea ua toe faalauiloa mai le vaega lona lua, ua latou siitia ai le vaega o penisione a le aumatutua ma vaevae i vaega. Tausaga mai le 61 i le 64, 64, 65 i le 74, 74 agai, pei ua vaevae faapena, ia ma tuu i ai le vaegatupe 200 i lea vaega, 300 i lea vaega, 400 i lea vaega, ma le 500 i le 84 agai i luga, 84 plus. Ia, e le gata la i lena, a ua faamei ifo i lalo, instead of 65 years e te penisione ai, lea ua reduce, o mea ua foi e alu i luga, a lea ua reduce mai lalo i le 61. 61 tausaga, ioe, e foi, e agavaa ai le tagata, e talia tupe ia. O le uiga a o le 61, e 61 la i le 65, ia, e $200. Ia pei o nai vaega uma ia Samoa tatou te vaavaai totoa i ai, i faiga foi a nei tagata, ia latou, pau o le mea ou te faafetai ai le FAST, o le FAST lea na amata uma ituaiga mafaufauga ia. Ou te le fai atu, ou te le faaleagaina le latou anavatau, ae faafetai ua latou maua se Vaega Faaupufai e base ai i luga a latou sailiga. Aua ana leai nei le FAST le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e leai ni o latou mafaufauga faapea e tutupu mai. Ae o le eseesega, faafetai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lea ua tino mai. Lea ua tino mai le miliona tālā i le tausaga. 51 millions a year. A lea ua tino, lea ua faasafua le tai lua, lea la a faaatoa 3 miliona. Lea ua tali mai. Lea ua mautinoa, ua tele mea o le anavatau ua faataunuuina. Tele mea lea ua aveese i fafo, ia lea ua toe faafoi le Tulafono, tasi le ulu nei lo le mea nei, lea ua tasi lena mea sao, tasi lena mea, ma le anoano, pasese o vaa. O le a foi, tasi lea mea ua omai fai ai, ua na omai le Malo talu ai, 150, omai se i luga i le 200. Ioe, maua ia mo i latou uma e i ai manaoga tumau o le tino. Maua uma vaega ia. Ioe. O lea lava la ua tatou tilotilo i ai ma le totoa, o lea ua faataunuuina le tino i tupe tai miliona a itumalo, 51. E tusa ma le upu folafola e ui ina e le i maea le 5 tausaga. Aua o le faatinoga lea, o Novema ia Tesema, e sau faatasi uma i tua the whole sum. The whole sum o le a? O le 2 miliona mulimuli e atoa ai le 5 miliona. Peitai, ua faataape le Palemene e le i faataunuuina. Lona uiga la, o lea lava la tatou te faitauina, ua taunuu. Lea la ua aumai, lea ua aumai le vaega, ofa le 110 millions. Ia, e faataunuu ai le latou 500 o le tagata. Ae pau lava lea o le faitioga tele i le 500. O lona uiga, lea fai mai e aafia ai ma pepe. E i ai polokalame faapena i inei. Lea ua faalogo atu ua close. O luga i Alaska, pei sa tau faapena, e te iloa faapena foi Ausetalia. Pei sa lolofi ai Faamalulu atu alii ua alu alu le tatou polokalame te ua pe mai faapea le tatou masini. Ae faafetai o lea ua toe mau mai. E faapena, afai foi e i ai nisi o outou o nonofo i Ausetalia, e tau faapena le system lea. Pei o i ina na lolofi ai tatou tagata i luga i Alaska, ona o le o faamanuiaga e maua e tamaiti, o le toatele o tamaiti o aiga, o le toatele foi lena o le tele foi lena o le seleni e ave i aiga. Peitai, ua ou faalogologo atu, ua amata ona aware i ai le Malo, lenei Malo, ma ua pei ua tau o ese ai ma tuaiga faiga faapena. Ia, ae o lea ua agai i ai ia le vaega lea, e le gata ina faapau i lalo tausaga e fai ai lau penisione, a ua siitia, ioe, ua siitia le numera o le tupe e ave i le au penisione, ona vaevae loa lea i tausaga pei ona ou fai atua. Mai le vaega la lea o le latou e taua o le pelega, o le COLA ma le pelega, ia o le sele, ke le pe ka ke fia aka so le nei mea. E le aua ne i aveesea lau tala, ae pau lava lau tala, ou te faafetai ai le faatuatua i le Atua Samoa, ua tasi. O latou ia, na maua ai mafaufauga o le vaega lea. O le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma latou ideas, na toe maua ai, ma toe nonofo mai ai le vaega lea, ma taumafai loa e kopi. Leaga e tatou te fiu e nana le upu, e kopi mafaufauga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, tatou tilotilo, manatua, the giant is still sleeping. The giant is still sleeping. Tatou te le i faalogo i se anavatau mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea ua vavevave mai le vaega lea i luga, ia ma aumai a latou Samoa le atunuu pele, onosai, hold your horse, wait your moment. The giant is still sleeping. Ia, o lena. Se i o tatou faatalitali ma vaavaai ia i le tulaga e agai mai ai ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ma o latou ma latou aumaia loa le latou anavatau, ia e fua la ia Samoa, aua o le e i ai lou talitonuga, e omai nei toe o a ni mea e le i mafai ona faataunuuina ona o le a foi o le dissolving o le Palemene ae le i maea tausaga a tofa. Ou te talitonu lava e omai le vaega toe faaauau latou mea e le i faamaeaina. O uiga na o mea o vaega e, ioe. Ia, ma tatou faalogologo loa la i ai, o a nisi mea o le a ese mai i mea ia. Ia aua foi la ne i te i le lalolagi ma toe, leaga o le vaega lea le, outou silasila outou Samoa i ai. Manatua foi ina ua aumai i lumamea le miliona lea, na alalaga i luga le HRPP. O fea mea tou te aumai ai tupe? O fea mea aumai le ma tupe fai na mea? E leai se mea e taunuu. E leai se mea. Ia vaai la nonofo a tama kasaini. E le mama tagata ia latou upu. E le mama ia latou faamatalaga. Ioe. O tagata ua le iloa, ia lea foi ua omai. Le ua fai ia latou mea, ae fai i base i luga o mafaufauga o isi tagata. E le mama. E le mama foi le lea mai fai se isi faiga ia vala ese. Ae leaga e tilotilo i ai i le format o le miliona. Exactly the same thing. Le ua mai o mai le 110 millions a year e faatino ai latou mea le latou koula ma le latou leleiga o le, ma le latou pelega. O le pelega lea ua vaevae ia tagata tausaga o le au penisione ia ma amata atu 200, 300, 400. Ke le iloa po o se 500 pe leai. A o le uiga na o le tala le atunuu. Le uiga na o le tala mo le silafia e le tatou atunuu. Ioe. Lea ua iloilo e le Faamasino toe iloilo, o le Faamasinoga toe iloilo ma le Faamasinoga po o le Faamasinoga le Court of Appeal po o le Faamasinoga Apili. Lea ua lima o Faamasinoga o le Faamasinoga Apili ia le mataupu foi lele toe apili ai le Faamasinoga lea na faiaina leaga ai ia Tuilaepa i le Fofoga Fetalai. Ia tatou faatalitali ma tatou talotalo. A ua i ai i le vaega lea ina ua ou taua le Fofoga Fetalai, le lo matou nuu, na ou le taea le itumalo atoa. A o lo matou nuu i Sapali, i ona vaega eseese uma, manatua lau tama fanau i le faiga palota. A o tufa atu ni tupe ia outou, faaaoga, faaaoga tupe, ae palota mo lau tama fanau. Ioe, ua iloga galuega a lau tama fanau ia i totonu o le Palemene, aemaise lava o Tulafono, o Tulafono feagai ma le Palemene o Samoa. Ioe. O le mea lena. Hello? O mai, o tatou tusitala ia e valaau mai. Lea la ua paleni lelei le equation. Lea ua aumai le isi molimau le isi tusitala, lea ua valaau mai le isi tusitala. Balance lelei, paleni lelei. O moliaga faasaga ia Laauli ma le Toaono, e uiga i moliaga i mea tau faufau, ua aveese. Ua aveese. Lea le molimau lea le isi tusitala lea faatoa paleni lelei. Ioe, ua aveese, a lea ua agai toe. Ia, leaga o lea foi si umi o tatou talanoa i le vaega lena, ae momoli tele atu le faafetai i le tou vasega i tamaitai tusitala, ia ona o le faailoa mai o tulaga faapea. Ia, o lea ou te i ai i le Faamasinoga Toe Iloilo po o le Faamasinoga Apili, lea sa ou e valaau mai le tamaitai tusitala o lo o ou talanoa atu i si o matou nuu. e Sapali ona ua ou taua le suafa o le Fofoga Fetalai. Tautuana ma oe Sapali i le palota. Tautuana o lea ua maua tala malosi le tufagatupe a le sui a le HRPP na ua faina. 10,000 na ave i se aiga i totonu o Safotulafai, aiga na lagolago, aiga tonu o le susuga i le Papalii Taeumasepau. O atu le tagata lea ma ave i le 10,000, $10,000 e faauma ai le galuega a le aiga. Ma le anoano. A o le tala lava i le tatou nuu, afai e i ai se mea e te le lagolago ai i lau tama fanau, ia i ai le uiga o le upu lotonuu ia te oe. Ioe. Sa papaliia le nuu moni, le nuu e pele ia tatou uma. Afai e i ai se mea e te le fiafia ai i le faipule ma lona faletua, folo le le fiafia. Folo le le fiafia. Afai foi ua avatu e nisi tupe ia te oe, faaaoga tupe. Faaaoga tupe na e avatu. Pe 1,000, pe 100, pe 1,000, 2,000, 3,000, 400, o le a lava le tupe. Use it. Use it. E faaaoga le tupe. E le faapea, aua te teea, ae faaaoga. Aisea, e iloa ai, e le valea le tatou nuu. E iloa ai e le sui lea, lea na te alu atu faavalea tagata o nuu, e le valea tagata o le tatou nuu. A avatu la le tupe ia te oe, aua te te teena. Ia, faaaoga tupe, a ia e palota i le susuga ia Papalii Taeu Masepau. Ioe. Ioe, foi e fai vae o le tala. O le tala, matua le tala foi le tatou atunuu e tala e le vaea e, ioe. Tala e leai ni vae, ae lelea. Ioe. Pei o le lelea le matagi, e leai ni ona vae e savali ai. Le uiga lena o le tala, e le vaea ae lealea. Ioe. O le tala e leai ni ona vae ae saosaoa, e lelea pei o le alu o le matagi. Ioe. Tatou nuu e, a ou i ai i le vaega lea, alolofa ane. Tuu lava nisi mea i totonu o le tatou va faalenuu. A ia manatu i faiva o lau tama fanau, lea ua faafia ona ave i le faamasinoga. O lea, o le finauina o vaega faatulafono. Aisea? O lo o i lau tama fanau ia le tomai, le atamai faale-Atua i mea tau tulafono. Aua ana leai nei lau tama fanau, ua leva ona saofafai mai isi Fofoga Fetalai o le Maota, e lilo ia latou le mea lea. O lea, e tatau ona cast le vote a le Fofoga Fetalai. E le tulia ina ia faapea ia tai se vote. E le o tulia ina. O le taimi e sue ma suia ai, ma manaomia ai le 2/3 i se tulafono suia o le faavae o le atunuu, o le mea mautinoa, e palota le Fofoga Fetalai. Tatou te le o e tulituli apu, fai mai le puipuia, fai mai le puipui. Hey, read the whole thing. E pei o le Tusi Paia le mea. Tai pei o le faitauga o le Tusi Paia, e te le malamalama i se parakalafa se tasi. E faitauina le parakalafa, oi le chapter atoa. E faapena uma le faitauga o le Tulafono a Samoa. Naga aisea, atonu o lea fai mai i luga le vaega 4, vaega 5, vaega faapea mai, e le faatoa cast, faatoa ave lava le palota a le Fofoga Fetalai ina ua tai i se palota. A o lalo ifo la isi numera, o lo o faapea mai le faapea ma faapea ma faapea. Lea la na avatu loa e le Fofoga Fetalai. Ia o ane la, a faapea lea tou te mananao e lima se, e a foi, 53 sui e tatau ona i sue ai le 2/3. Taumafai lea, o le faataitaiga faigofie lava lea ou te fai atu ai. Afai la o lea tou te mananao Samoa e 53 sui, members of parliament e sue ai le 2/3. 53. Ae afai la e le castinga le vote a le Fofoga Fetalai, tatau na o le 52 la. O fea la, le ala le talanoa e talanoa ai le faavae. Mea la le fai atu ai, o le faitauga o le mea lea o le Tulafono, o te pei o le faitauga o le Tusi Paia. E te le malamalama i se fuaiupu e tasi, te le malamalama i se parakalafa se tasi pe lua. E te le malamalama foi i le chapter atoa, pe a le agai lelei, na faitau loa lea o le chapter i luga atu ma le chapter i lalo mai, faigofie ai na manino. Tai faapena uma lava le faitauga o le Tulafono Faavae o le atunuu. Ae olo ia ia fai mai, o le fai mai le Tulafono i lona vaega fia puipui A, e fai mai puipui A, e le avea se palota a le Fofoga Fetalai seia vagana ua tai. Gata ai loa i ina. E vaai la i le mamao o le mea na oo i ai sailiga a lau tama fanau sa Papalii. Te le mitamita i na mea. Toe ave se avanoa i lau tama fanau e sau e faauma lana galuega na fai. Aua le fai fai faaselemutu faapea. Ioe. Aua le fai fai faaselemutu faapea. Toe ave se avanoa i le FAST, le susuga i le Papalii o lo o finau mo le FAST. E fai mea ia. Le tatou atunuu, o lena ua outou vaavaai i upega tafailagi o leitio ia i le anavatau. A e fesili faale-mafaufau lava oe ia ia te oe. Why all of a sudden? Le mea le faatalitali se i taulatalata i le palota na fai laia. Le a le mafuaaga ua vave oso mai i fafo a latou mea. Tasi ia, that's a live bait. O le maunu. Ioe, o le maunu e maunu ai Samoa, lau lou finagalo ma lau faatatau i mea ia. Ioe. A o le talitonuga lava o le tatou, faigata na tatou toe o e amata se mea le mautinoa i le 110 miliona lea ua ofa mai e aumai e faatupe ai ia le 500 lea la ave i tagata o, ma le mea lea na latou pepese ai, ia ave i tagata, ave i tagata. O le uiga o le miliona e ave i tagata through your district constituency. Ioe, o lea, e fai atu foi le mea lea ou te a e vaai nei i le Malo o Amerika. Every city, e i ai uma lava tofu le city ma lana, ma le mea e i ai lana city hall. E i ai council, e i ai uma, i cities uma lava. E oo foi la lenei tamai city o Signal Hill. Se tamai city e le se city, e i ai foi lava lana ia city hall. E i ai ona ofisa e galulue ai tagata o le city. E i ai tagata e faia galuega a le city. Faapena uma lava le mafaufauga, lea ou te iloa na fai ai le fono faavae a le atunuu. Which is very smart. Lea la ua outou omai nei fai mai e aumai le tou 500. Fea e tufa ai? E tufa i le ofisa o le Minisita o Tupe. Pe tou te o e toe faaaoga i le fono faavae. A le miliona ua tele ai galuega, 51 ia fono faavae. Taifia tagata faigaluega o le fono faavae. Faatele ane oe. Ia, a faapea toafa, faatele 51, 41, 4, 4, 5, fia. 200 mo tupu. 41, 4, 4, 5, 20, 204 tagata maua i galuega i nei mea. E atamai le faatatau. E atamai le faatatau. A o le ave i fono faavae, e le o faia ma le mautinoa, e i ai tagata, ioe, o lo o lamatia le poloketi lea. A o lea ou te tautino atu Samoa ia te oe, tele le aoga, ma o i lea e mulimulitaia ai le pelega ma le COLA. A tatou ia, le vaega lea ua taua o le HRPP. A na leai nei le FAST, ma o latou mafaufauga tamamai ma le poto tele, e le feosofi le auvaega ia i le ituaiga mea lea. Ioe. E le feosofi i le faiga o le mea lea. Aisea? Ua latou iloa le lelei. A o lea e taumafai e prove le latou point. O le latou point fai mai, sa tatau ona tufa i tagata tupe. Lea la ua aumai e tufa i tagata. Ae tou te iloa le tele o le afaina. Aisea? O le afaina muamua lava, o le lē taitai lava le tupe lea i le tausaga atoa. O le afaina muamua lava lena. 500 o le tagata i le tausaga atoa, lē talafeagai. E feoloolo la le mea lea ua aumai nei i le pelega, lea vaivai le 61, le 64, 65, le 74, 75, le 74, Oi, sorry, e le oo i se 500, 400 gata ai. 200 le 61 i le 64, 300 le 65, 74 o tausaga o tagata le uta tau tua. 75 i le 84, 400 tala. Ioe, pei o se latou mea lea ua faaopoopo i luga i le o atu o le FAST, faaopoopo le 50 tala i le. Ioe, ae tou te silafia Samoa, lea faatoa maua le experience o le FAST i lona uluai nofoaiga muamua. O lona uiga, o le toe tulai mai o le FAST i le isi for another 5 years, o le a sili atu nai lo o le mea lea o lo o na amata ai. E oo foi i le polokalame miliona, o le a sili atu, tatou faatalitali, se i o tatou talia po o le a se tupe, the amount of money o le a omai ma le FAST e fai ai le latou faalauiloa. A o le pine faamau ma le pine ola o le mea lea ou te talanoa atu ai Samoa, tatou te le toe foi e taumate i le ete pe sao le 110 miliona lea. E tatau ona tatou talitonuina le FAST i le miliona po o le 51 miliona. Aisea? A lea ua tupu. Lea ua tutū faleaoga o itumalo. Tutū fale o komiti, tutū fale fai auala. Ioe, faalelei vai taumafa, le mau poloketi i totonu. A lea ua pine. Matagofie Samoa mai ia i Apia e tau i Savaii. Mai ia i le matafanua e tau i le siufanua, mai ia i Aleipata e tau i Falealupo. Matagofie nuu e faaaoga tatau a latou seleni. O le matapeapea o le tagata, o le gaoi o le tagata, o le mea tau tagata e le i aafia i totonu o le package lea. O le a le package? Ave le miliona i itumalo e atinae faatasi ai. Ioe. Mo le mea tau o le social development. Masani lava le vaega lea i le a? I le vaega tau landscaping. O le taumafai faaleleia le landscaping ma mea uma, e le i tau se latou mafaufau i mea ia. O le a? O le siitia o tagata taitoatasi ma aiga taitoatasi through what? Through their constituencies. E ui atu i itumalo. A lea la mai isi fai mai, e le i e maua se sana suo ma se. Mea na tau o le matavalea. E te le nofonofo e le faapea alu atu le fono faavae sue oe. O oe e te tiagi o i le fono faavae. Ioe. Leaga o lea ua pei ua outou nonofo ma fai pona fai mai ma. Ia. Tou mai nei la ma le 110 miliona. Ioe. A ua fia na fue outou taga i tausaga e tele na tou nonofo mai le pao. Fia na tutumu, tou te iloa outou. Tou te omai tou act, tou te le, ua leai ni tou tupe e fai ai tou loia ma le. Ua leva ona uma tupe o tou suegatupe. A o tupe, tou te saofafai i luga o tagatupe i le taimi lenei. Moni a, e moni lau tala le fai atu. Saofai Tuilaepa i luga o tagatupe, ae act e faataga le iloa se mea faataga mativa. Ioe. E ala foi lana omai faapea ofa mai le mea, le le te iloa, e i latou tupe. Mea foi na le fiafia e o e ave i le faamasinoga, ave i le faamasinoga. Na mai le faitala o le vaega la la e taaalo mai tupe a le Malo, a o matou leai, leai. Ua faaseseina, o la e saofafai i luga o tupe ua leva na faatupu, leva na faapututupe i le afu o le atunuu. Ma grants, ma tupe a le atunuu na mai i totonu o le atunuu, ona o le igoa Samoa. Le mea o le tupe le iloa a le tatou atunuu. Lea ua faaletonu atu ai ma le tatou forensic audit. Ioe, ua tatou le iloa po o fea o fai i ai le tatou forensic. Ioe, ina ua vaeluaina le Malo. A o lea lava tatou te maua tala. E afua mai ia, e afua mai le auvaega faufau. O le case lea, lea e faatino nei, e afua mai mauga malaia o le nuu. Ua opposite i le tala lea. E afua mai mauga manuia o le nuu. A ua afua mai mauga taitai o latou ia, e toe u mai i ai le faamasinoga lea. O ai? O i latou na faufauina mea mataga ia. Lea ua mei ese ai le faamasinoga. Ua aveese, ua le toe faaaogaina ni molimau mea tauā, mea tau mea faufau ma faufauga. Ua le o toe, ioe, aveese, togi i fafo. A o le faamoemoe, tasi mea le na faamaonia foi i le tusitala lea ma talanoa nei. Ae toe u mai i ai le au ina ua uma isi mea ia totoe o le faamasinoga, toe agai mai loa laia lea ia i latou tonu na faatinoina le uiga o le upu faufauga. Te olo la i mea faufau, lavea ai Fiame, e lavea ai Tuilaepa, e lavea ai Limoni. Ioe, leaga foi lea ua faamalieina i le faamasinoga i le tali a le loia a le a foi, a le molimau. Ua pau lava lea o le molimau na faatalitali i ai le vaega. E pepese ai ma fiafia faapea e uma loa le molimau lea. Ia, hands behind loa mai foi ma Laauli a le Malietoa. By the way, o le latou tala na talai i le lalolagi, the very Laauli will in jail in the very first day of this case. Ua, o feoai ai. Ioe. Ia o lena. Samoa le atunuu. Palota mo le faatuatua i le Atua Samoa. Like I said, the giant is still sleeping. Ae moe lava le sauai. E le o, e le, te le i faalogo i sana anavatau, tatou te le o faalogo i sana manifesto. Aisea? E tasi foi lava le oo mai. E tatou, e tatau ona e talitonuina Samoa le faatuatua i le Atua Samoa, silia ma le 90% mea o lana anavatau talu ai ua faataunuuina. Tasi lana. Ana faapea e le vave faataapeina le Palemene. So we all believe fast. Ioe. E faataunuu e fast a latou fuafuaga uma nei. Mea lea, ia, ona o na fia le tatou taimi ua i ai. Ia o lena. Tuu isi au mataupu ia mo taeao, ona o le tatou taimi. Ae ua talitonu lava Samoa, tautuana ma oe lau palota. Tatou Samoa o lo o totoe pe le i lesitala, afifio ane, afifio ane fai la outou lesitala. Atonu o oe e faiaina ai le isi, mafua ai ona faiaina le isi ona ua e le lesitala, ua e le palota. O oe foi a fue na manumalo le sui te lagolagoina ina ua faataunuu lau palota. O le mea lea, afifio le tatou atunuu pele, afifio e faataunuu ona lesitala outou suafa. Ioe, afifio, o lea ua mautinoa matou i fafo nei, tasi la lena mea o le anavatau ua le faataunuuina ona o mea nei. O mea faufau nei, lea ua mafua ai foi, a saili e le fia sao, o mea faufau uma lava, na mafua ai foi ona vave faataape le Palemene, na mafua ai foi ona vaeluaina le faatuatua i le Atua Samoa. It's all conspiracy. Ioe, tau te fiu e faamatala i mea, o mea tau faufauga na vaeluaina ai le faatuatua i le Atua Samoa tasi ma taape ai le Palemene e afua mai i le ola faufau o tagata. Lea e fetogiai a ia. Sorry. Ia, faafetai o lea ua taunuu mai le tatou Malo, ioe. Ia, faafetai lau Afioga Leota Sole, e te iloa oe. Ua tau galo ia te au le ta taimi ona o lou faaeteetega o le taimi foi lele i le tala. Anyway, leai, faafetai, faafetai tele lava le uso i le mafai ona faataunuuina ia ta polokalame mo se taimi muamua. Atonu mo le lumanai, pe mafai ona tuu mai i luma i le 3 o le 11 na o ea, e talafeagai. Ia, manaia, manaia Tuilaepa, le Ia. o lou finagalo ai ina, aua o au latou ia e faigofie o lea e fai i le ofisa ia au mea, ia, e faigofie ona switch le taimi ia ma faavasega ia ou taimi faigaluega. Ia. Faafetai. Ia, e le fou i la outou silasila Samoa Leota, o le ma polokalame foi na fai motu, ia ona o lou agai atu i le falemai. Ae faafetai i le Atua, lea ua toe aumaia le malosi. Ia lea foi la ua faaauau, Aso Tofi uma, i le taimi faapenei i masina taitasi, i vaiaso taitasi. Ia, E te tau mai nei o lea ou te avaavaa, se i ta amata i le mea lea ua aumai i le faamasinoga lea. Atonu ua e maua atoa i ai. O lea faatoa aumai nei toatolu nai tusitala ia ua fesootai mai. Ia, a ua amata. Ae atonu e le i oe na e maua se mea a o le i ta amata i i le mea. O le a le mea lea ua tulai mai i le faamasinoga? Tuilaepa e le i i ai sa'u, ou te le i toe alu ananei i totonu o le, a o le ua alu le po anapo o ou sailia le finagalo o le afioga Tamaitai Faamasino. Masalo la e maua se ta tala i se taimi aua e muamua lava out mai ia tatou nei, Ia le, o lea ua maua, lea na ou pesepese atu ai nei, o lea ua maua le ta, ae sa ou faapea au ia e tau. O le mea lea ua i ai, lea ua aumai ua taofia e le faamasinoga ni molimau ma ni fesili e toe agai i moliaga o le a foi, o le mea tau faufauga. Defamation, ia. Defamation. Ua le o toe, ua tapunia le vaega lena, a lea ua sui le direction o le faamasinoga. Lea foi la ua taofia until Tuesday next week. O lea ua agai mai faamasino, le faamasino ma loia e talanoaina o a ni mea talafeagai ma mea o mea tau defamation. Lea taua le toaono lea. Le va le from now on till next Tuesday. Lea la faatalanoaina. Ona a lea la agai le faamasinoga i le vasega o povi foi ia na taua ma le fana. Pei o i ina lea la tulimatai e le faamasinoga mo le taimi nei. Ia se aumaiga sou taofi, o le a sau vaavaai faale-mafaufau i le vaega lea? Ia, na ona toe piitau atu, faafetai tele Tuilaepa mo le avanoa, avanoa le aumaua lenei e tatou te faasoa ai. Ia, e faatalofa atu foi i le mamalu ma le paia o le atunuu o lo o faapea ona faafogafoga mai. Tele lava foi nai tapaaga ua faafesootai mai o faapea mai, ia, o le a ki mai o latou taimi foi e faalogologo ai i le ta polokalame. O le tulaga la lea ua i ai Tuilaepa, e oo loa i le ituaiga mea lea, ua sifi le ua sifi le le faamasinoga i le isi itu. O lona uiga ua iloa mai ai i ina, ua maua le faaiuga o le mea muamua. Malie. Ua maua le faaiuga o le mea muamua. O le mea lona lua la lea, lea la determine ai i ina ia le faaiuga sao a le faamasinoga e fai. Yeah. Aua o lea e autulituli lava e le faamasinoga ia se mea e ono mafai ai ona maua le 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 a le femalamalamaai o le mea lea ua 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 molia atu ai le vaega lea e toaono. A tuufaatasi uma la mea ia, ia o i ina la, lea la ua amata ona suesue taitasi, lea ua alu agai i povi, alu atu ai le fana, a faamaonia uma la mea ia, ia, e ese la le mea o le a fuli i ai le faamasinoga. Ese le mea o le a fuli i ai le faamasinoga. Ae e manaia tele, aua ou te iloa e i ai isi mea i tua atu o la e o la e vaavaai i ai ia le tamaitai faamasino. O le mea la lena lea la ta le la ta aumaia. Ia. Determine agai i ai la le suesuega ia lea la fai. Aemaise le mea ua uma ona fai i ai le faaiuga. Aua o au latou ia i le amataga lea ua i ai, lea ua sifi le o la ua i ai le faaiuga o le session muamua lea, pei foi lele o le session 1 ma le session 2. E fai session le mea. Ia, o le session 1 la lea, tautilo la i le profile o le tagata nei e involve ai. Ia. O le alii lea, o le tama lea o Sapani. Se i tulou lava foi lea, o le a ta talanoa foi lele faa socialize foi lele le talanoa. Mali. O le susuga ia Sapani, na faamalolo le tumau i le 2017. Malie. Ona i ai ni mea na involve ai ia i totonu o le Matagaluega a Leoleo, o le taimi lea o Eakin. Ae oo mai i le 2019, tuli loa. Oi, na tuli ma le tuli loa, suspend. Ia, o le tala lena lea e sau i faamaumauga, suspend loa le alii lea. Ae 1.5 year. Ae ona lead ina le mea lea. O lona uiga e le i leva ona toe foi atu i le ofisa. E le i leva ona toe foi atu i le ofisa. Lea la i ai le faavae foi lele o le faamatalaga lea e fai nei. A. O le mea tonu lava lena na ala ai ona tuu e ai foi, e logo i o. A. E foi lele na te faia la le ituaiga suesuega lea ina ia fafau mea. Ou te le o fai atu faapea o le mea lena lea ua oo i ai le faamasinoga. A, o le taua talatalanoaga lea e fai, e focus la taua i le ituaiga tagata lea ua sau e fai le suesuega. Ia. Tuli, sau, ae ona head ina le suesuega. Ia sau i le tama lea o Tevaga. Tevaga. Tuli, sau, ae toe involve i totonu o le suesuega lea. O le case foi lea o Tevaga na tuli foi mai le ofisa. Na tuli foi Tevaga. Ai, sole. Ioe, o le aualii la ia, i le tulaga la faa-tulafono i lau vaavaai ia, ma lau foi taimi na ou alu ai foi e ave ia tamaiti foi ia i totonu o le fale faamasino ma mea na. E faigofie lava ona iloa atu le reaction a le faamasino. I ituaiga mea faapea. Ia au la ia, ia, afai faa-11 na fai mai e le e na te le iloa, faa-14 na fai mai e le o mautinoa. Ia, o ina, e iloa lelei mai e le faamasino, atonu faafetai i le alofa o le Atua pe a faapea, aua ou te talitonu lava, ua i ai le suiga o kalasa i i. Ia. O le mafaufau uma o le aualii ia Tuilaepa, ana o atu lava ta e kalasa le samala, loka Laauli, loka uma le toaono lea. Ua o ituaiga mafaufauga na sa i ai. A ua teitei, ua teitei ua o atu, ua fai, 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 faapea lava o le a kolosi kalasa. Ia, ia. Ua i ai mea na fai e le Atua. A. Ua leva ona tatau ona kolosi kalasa i le amataga ina ua struggle le alii lea o ia Logo. Logo. Na struggle o Logo. She's got the right. Na taofia ai le faamasinoga. A. Ia. Ae faapea, ia, moe le toa. A, ia ngo le ele o le aualii ia e talanoa. Toe faufau mai nisi mea. Ia, toe faufau mai faalelei le latou tala. A, ae na tuu lava, tuu aunoa lava e kalasa. Lea na iu lava na fai i ai le tala a le keisia a Laauli. You are corrupt. A, ae fai atu ia Kalasa, a la e tusitusi lelei lava mea a Kalasa. E i ai le right a le faamasino e na te taofia ai le mea lena. A, but e oo foi lava i le taimi le i le molimau lea a Tevaga, sau i isi molimau ia na i tua ifo. Mole, She's got all the right. Ia. Mole Leota, o le uso foi lea lea e lavelavea lona toalua i ni mea tau tupe pe leai. Ia. Tevaga. Yes. O lena. Is that the same guy? Ia, o le auvaega lea, le a foi o lona toalua lea na faapea na i totonu o le bank, a. Ia, ia, nā la. Ia, Okay. lena la. Ia. E both sides ia le mea. A. O mea uma la ia e toe autilo i ai le faamasinoga. Ia, ia. O lea la ua step i le session 2. A o la e matuai feeli mai lava mea i le session 1. A, ia o ituaiga mea na Tuilaepa i lau lea matau atu i ai i le sa leai lava se tatala e fai atuga ona e tatau ona maoioi lelei ia le faiga o le case lea. A, Ia. Ia au lava ia, ana faapea o lea ua manatu ia Kalasa e taofi loa le case i, ae toe fai se isi faiga, ia, e toe mafai ai ona toe faaleleia le ia molimau a le aualii ia. Ae leai, ua tuu lava e Kalasa e alu le mea. A. Faafetaui ma loia ia. A. Ia, o le isi foi la mea i lau vaavaai i ai, aua o le na fai le matou fono ma prosecutors a i Manukau. I. I le taimi na matou o ai i o. O le vaega na e i ata ia na send mai ngā le sa i ma Kalasa. E, leai la, o le matou o le matou lotu lena na sau ai se teine lotu ai. A. Okay. Ia, na vaai ai foi ia i ina le le suiga tele. Okay. E uma lelei lava o maligi loimata o le teine, a o lea o le a sauni atu e alu atu e fai le faamasinoga lea. So I think ia au ia, e ese le liliuga e le Atua o mea nei. Ona la o le anapogi ma le tatalo a le tatou a le FAST. Yeah, right. Faalagolago i le Atua. Aua o le mea moni lava lena na mafaufau uma i ai tagata nei. Na le alu atu lava o le faamasino, Ka le samala. Ka le samala, loka le auvaega ia. O le tou mafutaga la lea Leota faamolemole recently, a o le i alu e fai le faamasinoga. Ia, ia. Ma lea na ou matamata atu ai ata i si tamaitai. Ia. O le a se tou, na i ai se isi o outou na fesilisili i ai i mea ia o le faamasinoga? Ia, e leai. Na o le pau lava lau tala na ma talanoa ai, ou fai atu po o a mai. Ae fai mai, yeah, it's getting tough, but I manage i le alofa o le Atua. Ia, na e iloa la ia le ina, ia, o la e, o la lava e mafaufau. Aua e i ai le lala o le lotu o le Ekalesia si vaega, e le mamao atu ma matou. Oh, okay. A ua filifili ngai e sau e lotu i le matou Ekalesia, ona o le matou faifeau, sa aoga faatasi ma Kalasa. Oh, okay. E leai lava la se isi o matou na touch i le i mea la e tutupu i o. Manaia. Na o le pau lava le matou tala, ia, ia alofagia e le Atua ia ou ala. Lauga foi le faifeau e le i touch e le faifeau se mea. Ona, ia, e malamalama foi matou ia i le i ana faaiuga. You know, e very e mo mea foi le conflict of interest ae matou talanoaina ia mea a le e le i faia le faamasinoga. Yeah. Ia, ona oo mai laia lea i le matou talanoaga ma le ma prosecutors ia le a i nei New Zealand. E isi teine Samoa na ma talatalanoa, whanau i nei. Ia vaai ai, e nofo i nei whanau i nei. Ae faaali mai lona le fiafia i le mea la e tupu i o. Fai mai o lona ona matua, e follow through i le mea la e tupu i o. Ae ona la, o le galuega ia le prosecutor, o le loka o le tagata. Yeah, yeah. O le galuega ia le prosecutor. Ae a maua la ni prosecutors faapea e omai talanoa mai. O latou mafaufau e oo foi i se tamatoga lea na ma talanoa. E i ai na i le o le Toga ae fai lona igoa matai o faailiili mai o i le mea lea e sau ai le Sao Faapito. I Lotofaga. Lotofaga. Ia, o le malie la o le talanoa foi lele. O le talanoa mai, ua pei latou foi lea o la e tutū mai o i le itu o Laauli ma a o latou prosecutors. Oh. E i le agaga foi lele o la e faapea, ua matou, ua ou fiafia e le o au se prosecutor o le mea le la. Aua o le a la ni tala o le a fai atu e ave ai le vaega lea e loka, o lea e vaai atu lava i molimau ia e omai o le matuai leai ma se molimau. Ae leaga e tatau lava ona i ai se latou tala foi lea e faapea mai ai, e leai e tatau ona loka e a ma a ma a, e tatau ona ave i ai se faasalaga. Leaga o le latou lava lena, ia pei foi la na maua atu, o lea na maligi ia loimata o le tamaitai prosecutor a Samoa. Ia. Ia vaai la i ai i lena mea. Ai a, ai ua matuai gaugau le prosecutor lea Samoa e fai atu ia, loka ia le aualii uma ia leoleo ia. Ua mataga ai manaia i i le mea lea. Ai o le mea na tutulu ai tamaitai, a. Ia. A ua, ua le ua tei le tamaitai i le faalogo atu. E ese la isi mea ia e aumai i i. A le go against i leoleo. A o ia lea e alu atu e avatu leoleo. Ae aua foi o ia o le tamaitai. Aemaise la le le a sau vaavaai i le fesuisuiai i le tamai taimi ia na na na, na fai le malologa ae o atu toe sui foi le tala a le tamaitai. O i ina e tatou te iloa lelei ai. E i ai le tagata la na toe taumafai e sui lana faamatalaga. A. Ia. O le mea muamua lea na fai, ua tete'i le aualii. Na i ai o le latou manatu, o mea ia na latou tusia i ai le teine e ao le teine e alu atu tu i luma i o. Ae alu atu le teine, sui atoa e le Atua le mea. E te mataulia foi i le taimi o le molimau a Sam na o atu ai lea, o lea o avatu le mea ia te ia e faasaini. Ae fai ai Sam e leai e le malamalama po o a ia mea. Afai o faiga ia a leoleo o lo o fai nei, na lagona lava lea o le faanoanoa. Ta oo mai loa, le a se mea e faamatala atu ia te oe ina ua uma ua toe sui ma faapea loa le tala a le tamaitai, sao lelei lau susuga i le loia. Sao mea na te fai mai ua ou lagolagoina mea uma molimau a Sam. Pei o i ina na final i ai ananafi. Manatua. O lou manatu ina ua tutuli loa i fafo tagata ae toe a o loia ma le fui, e sue se nofoaga e ave i ai le teine nofo ai. Ua lava na ma totoe ia te au, ua le o toe ua le o toe faamoemoeina le faamasinoga leoleo. O le a sou finagalo i lena vaega? Saolele lava lau saunoaga Tuilaepa. E tupu loa le mea faapena. Ia. Ua tatou iloa la le iuga o le first session. Ia. How in the world e faapea atu ai le faamasinoga, ua le toe faamoemoeina le ave o le teine lea e nofo i o i le i lalo o le vaavaaiga a leoleo. A o ai leoleo? O le malu o le atunuu. Ia. O lona uiga la, leai ia ma se isi. E oo lava i le komisiga, ua le faamoemoeina. Ia. E oo i le sui komisiga i le tamaitai ia Efo, sa tatau lava la ona faapea loa le tamaitai faamasino. Ia, e le faamoemoeina outou lea le aualii ia, leaga na avatu le teine ae tou nofo ma fealuai solo i ina i Kamaloloa ma aiga ia. E lavevea uma e ma tamaitaiga. Na, sa, ana faapea la o lea e le o lavevea ai, e fai atu le faamasino, ia ua lelei. Ave la i le i le i le i le sui komesina lea, ona o ia o le tamaitai, ave e nofo ai. Ae leai la. Ese la le mea lea ua vaai atu i ai. E oo lava i leoleo uma a tamaitai la e i ai i o, ua aofia uma lava i i i le faaiuga lea a le faamasino ma cases ia, ma le prosecutor. The prosecutor was there. Yes, yes. Na faia le faaiuga lea. Aua ana faapea e le o malie i le prosecutor, e finau a le prosecutor e leai. O leoleo o le malu o le Malo, o le Malo Samoa. A lea ua agree, vave na agree. A lea ua agree. Aisea? O le mea tonu lava na tutulu ai. Mafaufau foi na ia ia i lana ia whanau teine pe a i sana whanau teine. Mafaufau foi na ia i ana ia. A faapea o ia le tupu ai nei ituaiga mea. Ia, te mataulia foi o loimata o le gagana. Tagi le tagata e tau mai le ita. Tagi le tagata e oo mai le ootia. E faamatala e loimata, ia, o le language, it's a language. O lona uiga o le vaai a le atunuu ina ua tagi le tamaitai. Pei e foliga mai, pei ua tausalamo le tamaitai agaleoleo ia e sau e, e. But anyway, le a sou finagalo? Lea ua manino mai ia le vaega lea o le defamation. Ma o lea ua aumai le faaiuga muamua e le toe fia afea e le faamasinoga. Unless e umauma lava mea uma, faatoa toe u mai loa lea i e saili la tagata na faia le mea lea. Faia le mea o le defame lea. Ana, e le o kau ni loia, e le o kau ni faamasino. A lea la ka talanoa faasamsamanoa i le vaaiga lautele a tagata. Le a se lagona o i tagata ia na suspicious i le mea, especially the very first suspect. Ia o ai? O ai le, ua tatau na samania tagata nei. Ou te talitonu Tuilaepa o le manaia o le mea lea ua i ai le case. O lea e le o taofia ai i i. Ia. O lea ua step mai le isi step. E i ai la isi step i tua atu. Ia. O step la nga, aua o le tagata le suspect. Ia. O lea foi e i totonu o le aumolimau lea. O le mea malie lena. A, o le taofiga lea e taofi i le taimi lenei, i lou la lea mafaufau lea i ai, o le taofiga lea e taofi ai, taofi, ona e tutusa uma lava molimau ia o le a omai. Ia, right, A o lea ua lau toeitiiti uma ia vaiaso e 5 ia lea e fai ai le case. Toe lua, toe lua vaiaso. Ia, lea toe lua vaiaso. A lea e le i oo i le isi, a lea e le i uma mai ia na o le 6 ea pe 7 pe 8 ea lea ua i ai. 8 lea ua i ai. Ia, vaai la i ai, o le isi 66 lea totoe. Le totoe. Pe 70. O le mea la lea ou te vaai atu i ai Tuilaepa, o lea ou te vaai atu i le tulaga lea, ua vave ona step ia le tamaitai faamasino e alu agai i le mea lea, saili loa, pe moni mea ia o le faga, pe moni mea ia o povi. E moni loa mea na, au takoa uma lava le 80 le, oi le 60 le totoe mai. Io ai le lola po a uiga o isi molimau. O le mea lena lea ua taofi ai i le 8 lea. Because they will all say the same thing. Yes. Lea foi na omai le isi aualii, a o le mea la lea lea la tupu. O le sau lava, alu alu, le iloa le mea la fai kagi. Alu alu, le iloa le mea la fai kagi. Pei se loko tamaiti mea ali. Ioe. E pei lava ona e saunoa. E tele mea e kagi ai le tagata. Kagi i le ita, kagi i le le mautinoa, kagi i le ootia o le loto. O le kagi la tama ia, o le kagi ua le mautinoa. Vaai, o le mea ta te fia talanoa i ai, ua iso le atunuu. Lea la ua vevesi le case nei i le defamation ma isi mea, ae taatia le tagata na oti ai ia. Pei o le isi ngā mea ke loa e tau i ai se tala a loia. Le la kako mai, kako pisa le kingi apa ae ku pisupo. Manatua o le strategy lea na fau o le vaega lea. Ia tuutuu ese lava le suesuega o le tagata na oti ai le tama. Ia, ia. Ae fai solo mea tuuaia ai tagata ina ia aveeseina ai lava le mea lea. But o le strategy la lena, e toe tautau ai lava ia latou. Leaga foi o le umi na e tosoa le mea. O le umi foi la lena na e guilty. E pei o le tulaga lena sa tatau ona vaavaai i ai le auvaega lea e lau tosoa le mea. Ana faapea ua leva na sau le tagata lea, tatou te le fai atu o le o lo the main suspect now. Yes, yes. O lea tatou te talanoa i le tagata lea na soa. Yeah. Ana ua sau i luma, ua leva na uma lenei mea. Ki makaulia foi ia o le hit and run lakou. Pe a fai ia ke it's only a what? Manslaughter? Yeah. Once ke leaving ai le scene, o le lilo la kamaga it's a felony. Ia makou o le te fai atu i o it's a criminal. Io. Pe ua mamafa le mea o le le tautala sao le amataga. That's right. Sao lelei atu le epa. A foi o le uiga lena foi lele na tatou pesepese atu ai i le amataga. Sau loa. Ana faapea o sau, e le oo le Malo i le mea lea ua i ai i le taimi lenei. Se vaai la i ai le tele o le aafiaga lea ua i ai atoa lava le atunuu. Ua fesiitai ai ma tala. Ia. Te manatua le isi mea lea o taua tele nai mea ia e ta te le i o ese ma le case. O le laina Sam foi lea lea na taua e le isi alii le Australia ma Limoni. Lea na misi a ma le lua, misi ma le tolu ae pe fa ea Sam, o isi Sam o feoti, o isi Sam o a. E le ono tau i ai se mafaufau a le Faamasinoga i tasi mea leaga e le o aafia i le i mo mea o a ua tatau ona tatou so atu tagata nei i totonu. Leaga e i ai uma lava vaega a tagata nei i le mea tau o le a, le mea tau o le o le o le taufaaleaga. E i ai uma o latou ae mo le taimi lenei Leota, pe a ta agai tonu ai i le mataupu, lea la ua tatou vaavaai i ai, o le a sau silasila e ono aafia mai taitai o le Malo, le komisi, le le alii le Minisita o Leoleo i le mea tau ufiufiga o mea. O le a sau silasila i ai, faale-tagata soifua? A talanoa sao lava i le case, e matua aafia uma le aualiiga. Moni. E aafia uma, sau i le taitai o le Itu Agai, le Minisita o Leoleo, Komesina o Leoleo, o latou uma na e aafia uma i le mea lea. O le faigata foi la lena, o le faaiuga a le tamaitai faamasino. Aua a fai sao lava le faaiuga a le tamaitai faamasino, e lavevea uma le aualii ia. Mea muamua, ua publicly lava le sau o le taitai o le Itu Agai, accuse se tagata. Ia, nga tonu ai. Mea muamua lena. Mea lona lua, o le faamatalaga a le a le Minisita o Leoleo, ua uma le case. Ua uma ia suesuega a leoleo. Ae fai i totonu o le Palemene. Ua uma suesuega a leoleo, e le lava molimau. Ua uma. So it's done. Ua vaai la i ai le i ia ituaiga faamatalaga. Sau loa i i le isi aualii uma ia le fafaua mea ia. Yeah, yeah. Easily you can tell. Yes. Uma le sam muamua, alu ifo le sam lona lua, alu ifo le sam lona tolu. E faafefea la e oo lava le tamaitiiti matua malamalama lelei lava i ia ituaiga mea. O le fai atu, o ai na, o ai na alu ma le, o ai na alu ma le suo? A la ua fai mai, se o Sam o le aiga lale. A le oso mai le isi fai mai, leai o Sam a tatou lea na alu ma le suo. E ese le mataga o ia mea. Matautia le mataga i le va i fafo foi. Ia matou ia i nei. Tilotilo atu papalagi a. Matuai ese le mea lea i ai. Matou foi lele, e ke lagona lava i ou tino, i le taimi na matou nofo faatasi ai ma prosecutors ia ma matou talanoa. E te lagona, ia na iu lava ina fai lau tala i ai foi lele, I'm very sorry o au ou te i luga o le media sometimes. So I can't talk much about it. O lou puipuina o au ia i le atunuu. A prosecutors tagata? A prosecutors tagata ia. A o le vaai a prosecutors. Sole. Mai ka lau kama ia, sole. Ko au le malamalama lava i mafaufau. Le a sou finagalo Leota i tusi foi ia na ave nei matua i le Ombudsman Office ma le Palemia. E oo mai le taimi nei e le o i ai se tali o ia tusi. A o le tusi na moomia se laveai, o le le i talia tusi ia. E oo mai le taimi nei. E ono lavea foi la tagata nei i le faufauga lea ma le soifua ufiufi. E tatau ona lavevea. Ia. E tatau ona lavevea. Ana faapea e le i avea i ai ni tusi, Ia. na o si ou foi lele vaai ma talatalanoa i ai ma fai ai faamolemole, a malilie, e mafai lava la ona, ae fika la i le tala a le Palemia na fai. Ia. Ana i ai ni mea ogaoga i totonu o mea o le mataupu lea, ua fai sana faaiuga i ai. Faafefeaga le ogaoga o lea ua maliu le tama. A, tasi lena mea e tatau ai ona aafia ai ma le Palemia. Sau i le Ombudsman, a. Ia. Sa ave i ai le tusi. Ave O ia tusi. foi, le isi tagata, pito sili lava na taua i le mataupu lea. Ia. O ia e tatau na step in loa faapea mai, ia, ua fai suesuega o le mea lea. A, Ia. o mai, o mai se i tatou talanoa po o le a le mea lea, leai, leai se mea e tasi. A. O le tulaga lena lea ua tatou vaavaai atu ai i le corrupt o totonu i le vaimea lea e faia le suesuega lea. A. E le faigofie le galuega a le tamaitai faamasino. Ia. Lea ua vaavaai mai nei le faamasino tu ma tilotilo mai le aotelega o le mea o le defamation. E aafia uma lava ona taitai. Ia, ae afai o i ai le agaga o le Atua i le tamaitai, Fai le mea sao ma le mea tonu. Leaga o le igoa lea e faaigoa ai e le Faatuatua i le Atua Samoa le mea lea, o le sailiga o le amiotonu. Sailiga o le amiotonu. Afai e faafofoga mai Kalasa i le afioga foi i le Tamaitai Faamasino, mai le tala a si ona tama ia au i le Aso Sa. Talofa e i si ou afafine. Oi tou te lolotu ma toeaina. Kua i o ki a lou loto. Talofa e. Kua i o ki a lou loto. Maligi foi o taloimata ona e foi lele i le nofo le nofo ai le toeaina. Oh. E tau lava e le toeaina o lona afafine, a o lona uncle. O lona niece. Ioe, o, ia, o le niece o le toeaina, a o le uncle Kalasa. Talofa i ai le toeaina. Mai le tala a le toeaina ia au, talofa e si ou afafine. E ese le faigata o le tulaga la i ai. Ia, ae Tuilaepa, o le uo lelei a le taitai o le Itu Agai. Ia toeaina. Toeaina. A o le great supporter o le FAST. Oh. Oh. E matou te faasoa, e le oo tele le matou faasoa i faaiuga fai. Ae matou te faasoa, o le tagata foi ua leva na faigaluega i le Malo, na ave lea i le Malo i fafo, Switzerland le mea sa nofo ai ma Galue. Faigaluega mo Samoa. Oh, okay. Ia, ma faigaluega ai mo le Malo. E ese la le atamai. E le se tagata foi e faapea e tele sana faamatalaga, but e one sentence ae te iloa i ina. Tasi lava le sentence na ae kava uma ai lava mea ia tatou te talatalanoa ai ma tatou le fiafia ai. O le uiga la lena o lau tala, ia, ou te iloa o lea e faafofoga mai ia, e i ai le taimi e faafofoga mai ai le tamaitai faamasino. Ia, o lo o alofa tele atu lava le toeaina. Ia. A o le tala lena a le toeaina. Ia, ma tatou tatalo mo le tamaitai faamasino. Ia. O lea ua ataata mai ia le faamoemoe, ma e te iloa ua leai se isi mea i vaega ia tau defamation, ua le aoga. Ia. Ua mea manino ua malo Laauli ma latou i le defamation. Ia. Pe a faamatala i nisi upu. Ia, manatu, e i ai se isi vaega o le case e te fia talanoa i ai, e ta te le i mei ese. Pau lava lau tuualalo foi lea i reporters ia e omai. Ia, ia. E i ai lau post lea na avatu i luga i le isi reporter lea a le Radio Samoa. I, i, i. Tusa o le faamatalaga, e tatau ona i ai se faamatalaga foi, e tatau ona sau ai i totonu ma se faaupuga foi lea, o le molimau tusitusia ia a leoleo. Ia. O le molimau tusitusia lea a le tamaitai lea o Marie. Ia. A o le mea la e sau ai, ua sau o le mea lea lea ua i ai. E faufau mea ia, o le mea lea na fai e le faipule. E le faipule. Tusa la, ua matua avatu ai lava mafaufau o tagata. Sole, e leai la, o le mea la lea e sao lea lea na tupu. Ona e le o sau ai lalo faapea, o mau ia tusitusia a leoleo. O mau ia tusitusia a le tamaitai lea o Marie. Ona sau lea i le isi itu, i le isi, i le talamua ma le vaega lena e faia mai. Ese le kilia lelei o le mea lena. Kilia lelei le faamatalaga maiga i le vaega lea, le i le talamua ma le vaega lena. E le o faapea mai le vaega lena, o le mea lea. E leai. O la e sau sao lava le faamatalaga i le tala la i totonu i o, ma le tagata e ona le faamatalaga. Afai o le faamatalaga a leoleo, o le molimau lea a leoleo, o le molimau lea a Marie, o le molimau lea ai. E le o faapea mai a, e pei la o le mea lena le isi mea. Afai e te alu ese mai ma le faamasinoga, Ia. E o ngā totonu, e te le i ai le faaiuga. E le tatau ona fai se lipoti. Ona e sau e ripoti atoa mai. Ia, na, sao lelei. Ah. Ona tutusa loa lea ma le mea foi lele, o le hearsay. Nga? O le mea na faalogo i ai i o, ua lea afai e te alu ese mai le tasi i le, i le aoauli. Tua mai la o le tasi i le aoauli e tau i le 5 po o le 7 lea na fai ai le, le, le na oo i ai le faamasinoga i le, a, po o le aso lua ea po o le aso lulu, a, lea na oo i ai le faamasinoga. E le mafai la ona e lipotia mai ni mea i le taimi lena, le lua agai i o le 7. Manatua foi le ota. Pau lava ia o vaega o le faamasinoga e fia faalogologo i ai tagata ia. O le taimi o molimau ma le vaega a leoleo. E le fia, na sau loa laia faalagolago e alu atu faamatala atu i tagata ia le faaiuga o le case. Ae pau lava lea o le mea e tilotilo i ai, ia omai e pepese ai i luga o latou alaleo ia ma faaleaga le faafofoga a le atunuu. Ia. Ou te le, ta te le faatonua le, le, le tamaliaga foi o le, Ia. O le au faasalalau ia. A, tatou te le faia lena mea. Pau lava le mea o le fautuaga. Leaga ua taitaiseseina ai le toatele, ma ua vevesi ai ma le ma le media, ona o le le mautu lelei o latou, o latou ripoti. Le isi mea, ese lou faanoanoa i le mea lea o le fai o le tala, e ogaoga le mea la e tupu i le teine lea. Ia. Ae pei e aka, pei e toe. Na, o le body language. Oh, how can you do that in front of the whole world? Lou aka foi lele i se mea foi lele, lea na fai mai se i tulou, a, mea a le faipule na, na, na fai i le, i le teine. Ae pei e fai ae koe foi lele, pei e, pei e māmā. Ia, E pei e e māmā feoloolo ia la oe, na ou agai ia i le isi ou faalogologo i le isi tamaitai tusitala a le Observer. Ia. Marietta, yeah, Marietta po o Maretta. Se tamaitai lapoa le pei se leo se tamaloa lona leo. Ia, ia. Na sau atoa lava tamai in details. Tala a le loia ma tala a le teine na fai, aemaise se faipule. Ia. Tu ua te i le vaai atu na nofo i tua, te i le vaai atu o matamata ia mo mea o ataleaga a le faipule. Te oo ala ina tu faipule sau alu tatala lea in details. Tatala le pito lea sau totonu, fa o upu ina faaaoga e tamaitai. O te ia tago faakisi na ia, lomilomi ona susu, ma tago lo i totonu o lona ufae. E pei o faatalanoaga i le isi. O lou la mafaufau, ke le iloa i ni tagata pe na pe na aooga faapitoa i mea tau tusitala. Ae faalogologo nei i le taimi o Lagi ma, ma Leilua. Very professional le la presentation. E pei lea na aumai lava faamatala le upu e tau o le pressure, ia ma le upu o le, o le, o le a foi, threat. Pei o nai, pei o mea na e, ma, ma le atoaga atoa o le, o le case. A le omai, ia tu le mea le case atoa, ae sau le tamaiti omai na faamatala le valaau mai o Laauli, e alu atu tuli mai o lisi. O le a le uiga o ia mea? O le a le uiga o ia pau pau faapea alii le ota le tulou. A ua loa i i, e le gata o le bias o mafaufauga o nei tagata. Ou te le iloa pe na aoga faapitoa i le latou, i le latou tiute ma faiva. E o se finagalo. O le mea tonu lava lena lea e tau e lou matua i Samoa o le faitatala. Ia, ia. Faitatala, ae le o sao le point. Ia. E ala ai ona fai le tala lea. O le a le mea alai ona fai le tala lea, a? A o mea ua uma na, na tuanai, o lea ua tatou talanoaina, lea ua tatou talanoaina ia le, le faaiuga e tau ona fai. A, leai la se mea o le a toe tae uma mai a, e oo foi i le, i le, i le, i le, i le, i le isi, ua le isi faasalalau lea. Sau le pasi tu punga i lalo koe alu atu le isi pasi tu. What is to do with this? O le a le, le a le aoga o le taimi lenei o lea ua tatou, lea ua tatou i le ogatotonu o le case. Ia. Tiai uma na mea. E alu ai fua le taimi latou ia, a lea ua tatou i le ogatotonu o le case. O a mea taua ia i ai i? Force. A. Faaaoga upu na. forced to e fai le le i le i le i le faa fai aiga. O ituaiga upu na e tatau ona faaaoga. Ae le toe faia mai ia mea o le tago i le susu, o le tago i le a. Leai. O upu na e, o mea na mo mea o tagata faitatala. E faitala foi lele e fai mai, ia, se na, o tala na le fai i lalo o laau. A o le a le upu na aoaoina ai oe e kava uma ai lava mea ia? A, ua e tago force. Ua Te force vaai lou. la i le faaeteetega na i ai le faamasino, a, o le ta'u mai i loa i le public, le mea lea la ave i ai le teine e faanofo ai. A. Ia, ia. Ae release mai le tamaitai lea o Maina, la ua toe alu lava e nofo i le fafine lea na la o atu i le case base i faletua. A. O faauta ia mo le vaivai o le fetuunai. A o ina lea puipui atu ai le au tusitala, aua ne i loa e tagata po o leoleo le mea lea la ave le teine e faanofo ai. Ona o le faaeteetega, le safety. Ia, pe toe atu foi leoleo toe faasufi, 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 e a ma, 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 a. Ae nofo mai na ma tau mai luga i le, it's very unprofessional le ituaiga tusitala faapea. Anyway, ia ke ua ka talanoa tele i tusitala, e alu ka taimi. La tao mai i le anavatau. Ia. Efeso. Ia, le a sou finagalo. Tamata i le 500 tālā lea ua na sau vaavaai ai. Manaia, a. O le manaia ia o le aumaiga e le toeaina. Mo le mea o le toeaina ua leva na polokiki. E pau lava le mafaufau o le tagata. Tai pei lava o le mea foi lea e te alu e faatau mai le taavale, ae te alu atu e 5099 sene. A, pe 99 tālā. Tusa la o lea ta te vaai agai i le 5000. A, ae le iloa, e 6000 sao lava le mea. Ia. E faapena la le aumaiga e le toeaina o le mea lea. 500 i le tausaga. Pau lava le mafaufau o le tagata o le 500. Oi, sole, manaia. A, a, i le faiga e le toeaina o le mea. Leaga o le tagata o le accountant. A, e, vai, tago atu ia i ngā mea ngā. Ae fai mai, a fai atu o 10 tagata o le tou aiga. A. E 5000. Ia, kai lima, kai 500 uma lava ia outou. Ai ai la mea foi le insurance foi lele. A. Ia. E tele ia o le faaupuga la i luga. Ae se mai faaupuga la i lalo e te le faia, e te le faia loa, out lau insurance. A, e faapena le faiga o le toeaina o le mea. A. Ioe. E o te ata foi lele mo ou autilo i ai mo le mea o le tagata foi le ese le. O le mea foi la lea ou te fai atu ai, leaga o lea mataulia na tele lava tala i le miliona o fai mai po o fea aumai tupe e fai ai. Ia. A lea la ua ofa le 110 millions. Ia. A, mo le 500 lea ma le... Faatoa le faaeteetega i nei mea ni ua lea ua faapea mai e le o aumaia vaevae mai tai 500 o le tagata. Le pei e foliga mai a faapea e toalima tagata o le aiga, e aumai e se lump sum, e aumai foi lele atoa le 5000 lena. A fia, 5000. Lona uiga faamoemoe ave i le head of household. Ia. I fo pe o lau tau faalogologo atu lena i le faamatalaina. A o le a la le, aemaise la le mea lea, aemaise la le au ai ava. A, a sau nei la le tupe e uma ia na mea, e leai se mea taua a le aiga na faia ai. Yeah, anyways, o le latou mafaufau na o le tuu ai lima, faitalia tagata ia ma fai la. A. O le dangers na o le mea lea e fai mai ai ia le anavatau lea 500. A. E le guarantee e build ai se aiga. Malie. It will never guarantee on that. A. O le isi, o le tausaga lea na tea nei, ma o lea lava ua continue, o matou na amata i inei i Niu Sila le mea lea e aumai e le Malo le miliona. I, i. Ona matou o laia le e vaai aiga foi ia lea e loans, a. Ituaiga aiga foi lele le loan le 200, ae pay back ua 100% le mea e pay back. A. Ia ua build build la, a, ua oo i luga i le 5000. O matou la, e matou te o e sue aiga na le nonofo i totonu o fale foi ia a le Malo lea o le a sauni e sue ni fale a le Malo e o i ai. A, Yeah. Mo mea o transitional housing. Yeah. O nai aiga la, aemaise lava mea o solo mothers lea i totonu i o, a, ma solo fathers. E matou te o la, e tuufaatasi a latou a latou a foi, a latou loans. Ona totogi laia lea, ae togitogi mai e latou, e fai o le laitiiti o le tupe latou te togitogia, ae leai se interest. O le, o le, a foi, o le fesoasoani lena a le Malo na ave i ai. Na aumai ia matou mo te ola e fai mea ia. Tele la ia o nai tagata Pasefika na, na maua ai le latou fesoasoani i le mea lea. Ua ua build nei, ia pe lima loans, ae nai tamai loans. A ua build build, ia ua oo i luga o toeitiiti 20,000 le mea e totogi. Ia, e pei la o le mea lena. O le anavatau la lea faapea e aumai le tupe. E fai lava i le taimi nei uma loa. Ae a faapea e fai se mea faapena foi lele e vaavaai i aiga, o ai aiga ia e manaomia le, le fesoasoani, ona keita sao lava lea o le fesoasoani i le mea la e manaomia. Afai e manaomia, pe faataitaiga, afai e manaomia le suo, faatau sao lava le suo e ave i ai. Ma le ma le isi mea, leaga o lea e pei e ulagia lava le mea o le suo, o le uilipaelo, o le faamoemoe o mea ia, e te alu e te galue. Ia. E te alu e te galue. Leai la se mea e pisa ai faapea pei ua spoil le miliona tagata ua le galulue ai tagata. A o mea ia na avatu, o mea e tatau ona e alu e te galue i le eleele, ia toe maua mai tupe e toe le gata i tausi ai lou aiga. Ia, lea la ua aumai nei le, lea ua e maua atu mai le isi vaega lea o le tufa o le 500 lea. A sau nei la lea faapea e laugatasia uma tagata, sau le aiga o Tuilaepa e toa-10 tagata, ae well off. E well off le aiga o Tuilaepa e toa-10 tagata. Ma le aiga o la e tau autagotago le tamaoaiga, toalima. Lona uiga e alu lava la ia Tuilaepa le 5,000, ae alu i le Ia. Ia toe foi, na le tatou vaavaai faalautele i ai i le mea, e le tutusa tagata, e le tutusa aiga uma o Samoa. Sao lelei le mea lena. Ma e o le auala lea o le a faapaie ai tagata. Moni, moni. O le a faapea loa, ia tuli loa ni tatou pepe se tele. E sao, e sao ai le polokalame a le aualii ia o Asiata ma, O le pau lava lea o le taimi o lea la, lea la, la fiafia ai ia, ia le toeaina i lona afafine pe a vaai atu o la e sau o to, aua o aso ia, ia se i tulou, o aso ia o le luma o aiga ae vaai atu ua sau se, se teine itiiti o lota aiga ua mai mai, ia a o le taimi lenei, ia pei a sau ae fai mai, ia malo, manaia ua maua foi le tatou 500. Aua e te silafia, o i nei i Amerika, o le nuu lea o Alaska, e tau faapena le latou style. O le tele o tamaiti o le aiga, o le tele foi lena faamanuiaga o le mea tau seleni. A faalogologo mai se Alaska i talatalanoaga le e faamaonia lau tala, tai pei ona tau faapena Australia pei o tapuni e Australia le polokalame lena. Ia. O le toatele o au fanau, o le tele foi lena o le faamanuiaga i mea tau seleni. Ia pei o lona uiga la, e fa pepe sosoo a le isi ulugalima faapea le polokalame a. E le pei foi le polokalame tou te fiafia e fai pepe. E mafai e atunuu tetele le tele lana, lana export. Ia, ia. E mafai e atunuu tetele lena ona fai le mea lena. O Alaska o le mea tau i'a. E lelei tele, toe lelei le i'a Alaska ona o le, o le, o le, o le snow. Yeah, yeah. E i ai le i'a lea e sau i lalo o le, lalo o le, o le aisa. O Australia, mea tau gold mine. Yeah. E fetau i ai la, o Samoa, e leai se export tele a Samoa ave i fafo. Aua o le mea na, na, na matou suesue i le vaitaimi o, o matou faia le, le research foi lele, i le export. Po o le a le mea lei ona le, na le tele se export o le talo, o le, o le fai mai Samoa. Ae sau le faamatalaga, e le mafai e Samoa ona keita atoa ia Niu Sila pe a faapea o lea ua fai le latou faavae ma Niu Sila e. O le mea foi la lena, o lea e faalagolago mai ia le export o mea ia o fai ma talo ia tatou nei le i fafo. E o atu e faatau. Ia. A. E o atu e faatau mea ia. Aua e le mafai e tatou e maumaga pe fia sefulu eka la i Samoa ona keita atoa ia Aukilani. A. E pei la e faapena le afu, le mea. O le matuai faaletonu lava o Samoa ae au le mea lea o le 500 o le tagata. Ia. Ia. Lua mea tutu'a lava e maua ai. La pai e tagata. Ma o le a matuai finau a tagata ia faatoatele ni tagata o latou aiga. Na omai loa laia lea, nonofo. Ua leai ni mea e mafai ona o e faigaluega ma o e fai ai, a na o le faalagolago la i le 500 lea. A foi o latou tala foi ia na fai i le miliona. O tala uma nei na fai i le miliona, poloketi lea a le miliona. O le faalagolago o tagata. Ae silasila foi la, o le eseesega ia o mea. A, manatua, afai ua le pai le tufaiaiga taitasi, a la ua fai se faleaoga, o le faleaoga e aia tutusa uma i ai aiga. E aia tutusa, tusa o le sao uma lea o lea aiga ua fai e le faleaoga. Lea la pe i ai le faleaoga o Falelatai ma Samatau. Ia. Lea na fai mai foi le tala a le Pulenuu, a tasi lea itumalo i le tata i le FAST. A lea ua uma ona fai le latou faleaoga le latou itumalo. Lea na aumai le faafetai faapitoa i luga, ona o lea, ua loa tausaga lea faatoa fai se faleaoga. Ae fai i luga o le a? Fai i luga o le mea lea, le miliona tala. So, ne i ai se aiga i sau faapea mai, ia e le i oo mai se uilipaelo, e le i oo mai ia se, a. E loa ina, mo tagata, o tasi ia vaega faufau o le ola, taumafai e fai se mea ia faaleaga ai le, a. Ia lea ua pale isi nuu, isi itumalo. Ioe, fai faleaoga, fai fale o komiti, fai vaitaele, fai vaiinu, fai auala foi e autafa e faasimā mea uma ma teuteuga nuu. Tasi lena mea pei ua fuli ai tagata i le taimi nei. O i tonu lava, lea la toe omai ai ia le vaega lea ma le latou anavatau, ia faafoliga i mea ia. Lea ua amata ona ave le maunu, ave sao i tagata, a outou omai i tou palota ia matou, matou te avatua le $500 ia te oe. Ae aumai le 500, e le vaiaso, e le lua vaiaso, e le masina, ae tausaga. Ia tago la e vaevae le 500 na i le 10 masina. Na o le 41, $41 i I le masina. I le masina. Ae pe $7 i le vaiaso. Mo ka foi na o kangaka, o kangaka o numela. E manatu latou e faigofie na sink in i mafaufau o Samoa. Le number lea, le 500, 5,000, 3,000. E leaga o tatou lea e ola i fafo. Ua tatou masani foi i ngā numbers e faigofie na tatou tilotilo i ai. Ia e talosia ia aua ne i faaseetia gofie le tatou atunuu i ia tulaga faapea. Na o le pau tagata e matua lagolagoina lava i le ituaiga mea lea. Ia. O tagata ai drugs. O ioe. Ia ke makaulia foi e tusa foi la po o le tagata ai drugs. Ia na le faatasi a tausaga na na maua lona tupe e faatau ai ana drugs. Ae gaoi faasolo atoa i le isi tausaga. A pau o tagata o lea o le a fiafia i ai i le mea lea. Aua na le faatoa aumai le tupe ia, alu loa faatau atoa lava i le, e sao ai lau saunoaga na, ave atoa le 500 i le aso lenei, a la faatoa faatau atoa mai, ae gaoi loa i le isi, i le isi 300 ma ona tupu aso ia o le tausaga. Tele, ai. Malie, manaia tele le ta talanoaga lea, le manaia le mea lea na e touch ai i le, i le, i le, i le miliona lea. Ia, ia. A fau ai se fale, se a foi, community hall a le, a lea, a, a lea, a lea itumalo. Itumalo ma le. Ia, pe fau ai le fale aoga. E oo lava i le pepe, o lana contribution na ua i ai i o. Na tonu lava. Na tonu lava. O lana contribution na lea i o, e oo lava i le pepe. Ua e vaai la e, lea ua fai le contribution a le pepe. I le A fale lea aoga. laitiiti e le i alu e, a, i le fale aoga. Leaga foi o le miliona lea na avatu i, e fai ai la mea ia, e develop ai le, a, Malo, le itumalo. Lea la ua develop le itumalo, a lea laiti tamaiti nei. O le latou contribution lea ua alu i o. Sao lelei. O le mea lena, E oo foi la i lou alu toto ia le, ia, ia le, ia le talo, lea na avatu i le, i le Ofisa o Faatoaga. Ah. Ia, ia. Ma le suo ma mea ia. That is your contribution i totonu o le, o le itumalo. Ia. Aua e uma le talo lena na e sau la ia lea, ave i le isi tagata o le, o le, o le, o le, o le tou next door, ia pe faatau. Ah. Ia, mon. O lea la e alu lava le tamaoaiga i totonu o le itumalo. And that's your contribution. O le contribution uma lava lena o le tou aiga lea ua i ai i. Ngā kongu lava. Ioe. E oo i mea tuaolo, le puaa mea na. O le contribution lena o le tou aiga i totonu o le itumalo ma le atunuu o Samoa. Fai mai la i ai le, le, ese le faigofie pe a e tago e tuu i le, i le tulaga faalauaitele. O le mea lena, stick pea tatou i le miliona. Ae manaia la le isi mea lea ua aumai e, e le FAST. O le a vaavaai i le, i le tulaga foi lele atoatele le vaega ia, ia, le, ia nuu o le itumalo lea. Ia, Ia o ona sili foi lea. lea i luga toe 1.8. Ah, Ae pei o le minimum, o le minimum lava le la i ai i le miliona. E miliona, ioe. E maua la le miliona, e tusa la pe lua ia, ia, ia village i, i le, le itumalo lea. E miliona la latou tupe alu i ai. Miliona. Ah. Ae la, la, la raise le, a, le... Ia, ae a faapea la, ua e isi itumalo e 5, 6, 7 ia, ia, ia nuu la i ai i totonu. Ia o tama la na e raise agai i luga le, ah, i le 1.3 or 1.5. Vai la le manaia o le, o le mea lena Manaia lea ua faafetai. faalogologo atu ai. Malo, faafetai. Taugofie le ta, ta mai, o le koula ma le pelega. Pei o igoa na e lua o latou, you know, e lelei, o lea e faatupu manatu. A o nei mea uma, ana le tulai mai nei faatuatua i le Atua Samoa faataatia le latou manifesto, e le faapea le faiga a le auvaega ia. So e tatau la ona latou faafetaia ia le FAST ua avatu ia latou mafaufauga e omai. Pau le mea ia taua o le faataunuu. Ia. A o le manaia, lea ua vaevae mai le avaega i tausaga, 61 i le 64 e 200 le au penisione. O le 65 i le 74 e 300. Ia, a o le 75 agai i le 84 plus, i luga atu i le 90, 100, e maua lau 400. Ia, ou te le iloa ia oe po o le, pe te lagolagoina, ia. E manaia Tuilaepa, Ia. e manaia ia o le, o le anavatau. Tatou la ia lea e, e budget ia, ia lea tatou te malamalama i mea tau budget. O fea e sau ai le tupe lena? O fea e sau ai le tupe lea ua sii ai i luga mea nei? Ah. Ia. E sau mai tax a tagata. Yes. A o fea lea e sau ai le tupe lea e tax ai tagata nei, lea e totogi ai tagata nei o lea e sau ai tax? Ioe. Ae le o lava tele se tatou export. Ah. Ia, ona tatou vaavaai loa lea lea i AIDS, ma donors ia e avatu i o. A o le tupe tele lava, o remittance. Tatou. Tatou. O le tupe tele ia o tatou. Afai nei la e taofi uma e atunuu nei tatou te i ai, sa nei toe lafo se tupe i Samoa. Ia, ia. So o fea la le mea o le a o e aumai ai le mea lea? Ah, ona toe foi la ia lea i le miliona. Ia. E mafai ai ona control e le Malo atoa le miliona lea. Ah. Ou te le fai atu ou te le manao foi lele e sii ia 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 tupe a tagata matutua. Ah, leai. E leai se tagata matua e e tausami i se i se $100 i le aso. Ah. Ae fa e e e e i ai ana mea e fai. O tagata matutua foi, o tagata e ese le faigofie. Yes. Ah, a maua lava le le koko Samoa ma nai mea foi o fa'i ma nai mea na. Ah, o tagata matutua nai aso ia. Ah, ese le faigofie o le i'a mea na. Ou te le o fai atu la faapea foi lele ou te go against i le i le sii. Ae a la tagata matutua i le vaitaimi nei. Ka manga ke fai atu ae fai mai e aumai sana fish and chips. Ia, o le mea lea ou te manao e tulimatai e Samoa. O le amount lea ua aumai e tatou tagata, o le tupe. Lea Samoa o le a matou avatua ia te oe le $500 per head. Ae sau le time frame, tausaga atoa. Ia. O le pei o le o le o le o le o le o le mailei lena e le iloa e tagata. A. Na tau ae le numera o le tupe faapea, oh, at least something for us. A. Ia na tago le fuafua a toe a ma pei o i ina le mea e ilitata ai lou mafaufau i le mea lea. A, e mafai ona ou vaai au ia e tau faavalea le mea. Bribery. A, e foi e ia na, la ou te le iloa ia oe po o le a lau E i ai le matou, e i ai le scheme lea i inei i Niu Sila e tau o le Kiwi Saver. I, i, i. Kiwi Saver. Sa amata mai le contribution a le, a le Malo, e $1,000. Ae, ae tuu la lau tupe i totonu. Okay. E tuu lau tupe i totonu. So, $25 a week. E tatau lava la ona oo atu i le financial year, lea foi la la matou oo i ai ia July, June. E tatau ona oo atu i le financial year. E end i ai le financial year, ua 1200 lau tupe, ua $1020 lau tupe lea i totonu o le bank, i totonu o le Kiwi Saver. Ona contribute loa laia lea e le Malo, ia le $1000 i vaitaimi la. E match Pau mai lava le, nga, pau mai lava le $1000, a o le atunuu tele. Pau mai lava le $1000 sau 500. Oh. Lea ua, lea ua, tausaga lenei, le paeaiga lenei ua sau a le vaega lea, pau sao lava i lalo o le 250. Ia, ae na amata mai le 1000. Ae na amata mai le 1000. 1000, 500, lea ua 250. Ah. Who knows pe a tutū mai le isi Malo, ua leai se mea. But, o le mea pito e sili ona taua i i, o le taumafai ai e le Malo ina ia save tagata. Yeah. Ah. E le mafai ona aumai e le Malo ae vaai mai le Malo e te le o save. Ah. Lea la e tau atu i totonu lau $25 a week. At the end of the financial year, e tau na maua le $1020. Ona aumai loa lea e le Malo lau contribution. A faapea e le reach le mea lena, e afa la o le tupe pe i lalo ifo le afa, e fua lava e le Malo i lau tupe lea ua tuu i totonu. Ah, o le mea la e ala ai ona mananao le Malo e tatau ona e contribute, ona e i ai lau tax e lea e totogi ai foi i lau tupe lea e tuu i totonu. Ia. Se i vaai la i ai. Ah, e taavale ai i i le tupe lea. At least, o la e te, o la e, o la e te save. O le agaga atoa lena o le mea lea. 500 lea e aumai i le tausaga, ae leai sau savings. So you're depending on that 500. Ah, e leai sau savings o faia. A lea ua e depend ai i luga o le mea lea. Ah. Manaia, manaia Leota. O le isi mea o lea e tau i ai lou mafaufau i le tatou 500 lea la ave. Le la ave i le atunuu. Ia avatu avatu faapea e tax. Ah. Ia. Ia ua. Silafia e Tuilaepa. Ailoga e ailoga e atoa le tausaga ae faapea mai loa le toeaina, la toe pau i lalo i le 250 ae tax atoa outou. A o le toeaina foi o le matua amio valea lava i isi taimi. O le tama e, o le tama e ese se'ifaga i luga ae tasulu ma gaifi i lalo. Maga i soso atu i ai, ke pa'i atu i ai lou vae, a la e sulu le isi faga i autafa o le vae. Ah, ia, e i ai le mataupu lea mulimuli ta te talanoa i ai, na tuu atu loa le isi au mataupu so, ona o le ta taimi. Lea ua faailoa mai e le Minisita o Faatoaga, le taunuu atu, le a taunuu atu masini tetele, masini kama foi heavy, heavy duty. Ah. Faapea o le meaalofa a le Malo o Saina mo nuu uma o Samoa ma itumalo o Samoa e suaina le fanua ma faamalu, aveese le maa ma mea faapena mo faatoaga. Saina. Mataulia foi le leva na saini atu le pemita foi lea, ah. Pei o lea ua faataape le Palemene ma ua mataulia na nonofo mai loa le FAST tau le lagona leo Saina i totonu. A lea pei ua tatou oo mai i le faaiuga, lea la a tetele le toe sau lea tatou faalogologo. Na sou finagalo. O lea ua sau le news i inei ia matou. ua amata ona toe, ua sau Saina e ao uma ia aitalafu uma lava a nuu taitasi le aitalafu ia Saina. E lavea ai la ma Samoa. Oh. A le faatoa uma na saini mea nei. O le faaletonu la lena le vaai atu i ai tatou nei. Ona o atunuu nei ei le tatou te i ai, e matua faaiteete lava i le sau a Saina lea e sau ai. O tatou, i le taimi lenei, e toaitiiti lava tagata la i luga o le Malo o lea latou te tautaofiofia le mea lea. Le o atu o Saina. O le faigata lea ua i ai i le taimi lenei, ona o lea ua, o lea lava e tumalo lava ia le, ia le tamaitai Palemia ma lana vaega lea. Ia. Manatua na apalai e Laauli a o i ai i le Ofisa Faatoaga mea ia. Ia. Mea ia. Mea ia o masini ia mea ia. Lea ua taunuu isi mea o palau ma. La la ua taunuu mea nga. A lea la ua toe o toe oka mai o i Saina mea ia. Ia. O lea lava la e taumafai Saina e avatu lava se latou contribution i le taimi lenei. Ona loka ai loa laia o tatou i ina. A la ua already i ai mea i o la ua i ai i o. E tausaosaoa laitiiti lava le tama lea e i le Faatoaga. I le Ofisa o Faatoaga. Tausaosaoa laitiiti lava ia si uso lena. Ia ae talosia ia, ia toe mafaufau faalelei i ai i le mea lea ua tupu. Lea foi ua saini e le vaega lea ia free visa ia e avatu i o. Ia, o lea ua tatou vaavaai i ai. E i ai le taimi e o atu ai Saina ave atoa lava mea. Ona o loa lea o tatou e sue le vaa ia e nofo ai le tagata i luga o le sami. Ia, Leota, o i ai se mataupu o i lou finagalo e ta te taula i ai le ta polokalame o lenei afiafi? Pau le lau tuualalo i le tatou FAST i le taimi nei, ona o lea ua ou vaavaai atu, ua toe amata ona toe build le confident o tagata i le FAST. O le mea foi lea ua i ai i le taimi lenei, o lea ua matua toatele atu tagata ua omai i le FAST. Ae le i tupu le mea lea na tupu nei. Ia, o tagata foi la ia lea ua avatu i le taimi lenei, o lea ua momoli atu i totonu i le taimi lenei, ia o tatou vaavaai lelei lava, le susuga i le Laauli a le Malietoa o oe o le Taitai. Ia autilo lelei, vaavaai lelei i tagata ia e o atu. E i ai lava le tagata o la e alu atu e moni lona alofa, moni foi lona alu atu. Ia, ona pau mai laia lea i le isi vaega lea a tatou o lo o faapea ona support atu i fafo. Ia, faifai malu o tatou faiva. Talitonu lava o le alofagia o le Atua o le pati. Ae ou te talitonu foi, o le a toe tulai mai le pati. O lou talitonuga lea. Mai. Ioe, lau talitonuga, lea ua vaavaai atu i tagata la ua o atu uma e lesitala. O se mea ua ese le mea lea. O le mea sa i ai i aso ia sa tautauanau atu e le ofisa tagata e omai. O le isi suiga tele uso, tau uso atu lau afioga Leota. Ia, lei. O le case lea o lo o run nei. Ia. O le turning point lea i isi tagata. Fe a maua ai tagata o lo o i tua o faufauga nei. Lea ua tatou loa, lea la ua ese le igoa o Laauli ma le defamation i. Lea ua tifa ese le faamasinoga. O le vaai la Samoa, afai o tagata nei o lo o faia le ola faufau, ua tatau ona o ese ai le atunuu ma mea ia. Ua leva na ai lililo faiva o Fiti i ituaiga uiga ia. Leva na ai laulu Samoa i mea faapea. Ioe. O le mea lava na, tasi lea mea uso na ou liliu ai, matua ou liliu, ma tatou uma na HRPP. Tatou ola uma mai HRPP. Ae na liliu aso tataofi i le mea ia. O le mea ua tea ma le taitai, a ua fia pule. A talanoa mai o le pule, a fai mai pe o le sifi, ia, ioe. Ia ma le mea lea o le faanana, e talanoa i le transparency, e talanoa i le accountability, e talanoa i le good governance. Sorry ia se mea sole. Ia. Ia, ia pei o lena o lou lea o lau talanoa atu uso, o le a sau. Manaia. Ia, faafetai tele lava Tuilaepa. Faafetai foi i polokalame faapea o lea ua maua ai le maamaaga toatele. Manaia lau vaavaai atu o interview mai e le aia lau vaavaai atu o la e interview mai e se tasi ia le ia le a foi ia le tupulaga talavou la e o e fai latou la e o e fai latou latou lesitala. Ae faapea ai le tala a le ioe i Samoa. Leai ia se isi o le tupulaga talavou na e le i fai mai sana tala faapea, ua manaomia ni tagata faamaoni e faia le Malo. Leai se isi. Fatu, o le tala na tamaiti ia. Oh, oh. Tupulaga lea. Ah, fatu e leai ia ma se isi o tamaiti ia e le i faia se, le tala lena. Oh. O le alu atu lava tala ana a le aulaiti ia. Ah, manaomia se Malo e faamaoni e running le tatou Malo. Ah, faamaoni taitai. Ah, ma e alofa i le Malo. Vai la e le manaia, o lea ua oo ala i le tupulaga lea. Ua leva ona fia step up tamaiti ia. Ia. Ua leva ona fia ola. Ah, toeitiiti ia, tusa na magoto ai lalo tama ia i le sami. Ae toe bounce mai loa i luga o le mea lea. Ah, lea foi la ua latou vaavaai lelei ia i ai. Ua aoga foi mea tutupu Tuilaepa. Manaia. Ua aoga. Ua matuai vaavaai lelei ia i ai i le tagata alofa moni ia ia Samoa. Ma le tagata e alu i o ona o isi vaega o le, o le olaga. Ia, o sa'u na toe soso atu mulimuli i le tatou, i le ta faatalatalanoaga. Ia, avatu ai foi ma alofaga tele lava i nai uso ma nai tuafafine o lo o faapea ona faafogafoga mai, le uso ia Emile Hooch, ia ma lana vaega o na lava e tele ana faigaluega ma toeitiiti lavevea le aualii na i galuega e sau lava fai mai, ia, e omai lava le aualii na Tuisamau ma le aualii na i Otaro. Ia, e omai lava fai mai, sole, manaia le polokalame anei a le susuga i le i le usoalii a le Malietoa ia Tuilaepa. Ia, manaia, manaia o lena e, ae vaai se isi te o lavea i le fai o galuega ma, ae faafetai tele Tuilaepa, faafetai tele. Ia, avatu foi ia malu i puega i le mamalu o le atunuu. O le a foi se tala ua le tautamalii i la outou faafofoga, ia, o le maua lena faatalatalanoaga i luga lava o mea e lelei ai le tatou atunuu. E le ni mea foi e faaletonu ai se isi, ia, ae na o mea e mafai ona tatou talatalanoaina e faalelei ai le tatou atunuu. Ia, Tuilaepa, ia alofagia foi e le Atua ia lou soifua. Manaia o lena ua vaai atu, ia, ua matua toe fit ka malo e mafai lava ona toe oso i luga o le malae le malo. Ia, faapea foi si ou faletua ma le nofo alo. Ia, faafetai foi i si ou atalii e send mai le link. Ia, na ua uma ona avatu i ai le faafetai, faafetai tele lava. Ia, o lau na toe soso atu i lenei itula. Leota, i lau Afioga Le Mamea, ia, e le o le taua lava mafutaga ma le taua polokalame, ia maua so ta ai, maua so ta sao mo le atunuu. Tasi pe lua, ia maua se mea aoga mo le tatou atunuu. Ia o le ta itula lea la tapena, lea la taofi mo aso tofi uma. Ia e faafetai tele foi i lou tali valaau, ia ma le tali manao, ina ia mafai ona ta galulue, ia aua lava le logo puialii o tatou tagata. Ia, ta te le tamau i se mea tasi e fealuai le ta talanoa ina ia mafai ona maua se faleaoga, ia, mo tama fanau o Samoa. Ae mo le taimi nei, alofa tele atu i le faletua ma le aiga uso ma le nofo alo. Ae la tatou feiloai i le aso tofi o le a sau. O le taimi nei, ia, faasoifua ia. Ia, soifua Tuilaepa. Soifua. Ia, ou te talitonu Samoa o lea ua agai mai i le ua agai mai i le faaiuga o le tautua ma le auaunaga. O le fautuaga lea na faaiu mai e Leota le ma aumai faafautuaga i le tatou Vaega Faaupufai. Ioe, ona o le e ala ona avatu fautuaga, o le faamoemoe maualuga lava ia tumau la outou, ioe, le saili i lalo o Malo. Aua ne i i ai se isi e faafeteina, aua ne i i ai se isi e faufaualuga, ioe, a ia faalagolago i le Atua mea uma. Ma talanoa ma si uso ia Vui Masinamua, ua ou alofa atu lava i ai ina ua tutulu, ia, ma pei ua emotional, ia, po o le a le toe feagai o le afioga ia Vui ma lona itumalo, Faasaleleaga numera 5, aua le faalotolotolua lau palota, palota i le tagata e iloa e alofa ia te oe le atunuu. Faapena foi, Sapalii lou nuu, alofagia lau tama fanau, alofagia Papalii o le Fofoga Fetalai o le Maota i le taimi nei. Ave i ai le isi 5 tausaga, ia, tatou tapuaia ona faiva. Faapena uma lava itumalo o le tatou atunuu. Aua ne i seetia oe le malu o le tai taeao i le tulai atu o le anavatau pei ona lealea mai luga o le ea i le taimi nei. Ioe, stand firm. Ioe, aua ne i maluelue, ma aua ne i vave avaga le mafaufau ma le finagalo o le tatou Vaega Faaupufai, lau Afioga i le Taitai, ia, Sui Taitai, ia, tainane foi alii ma nai tamaitai. Oka, toavalu, toaiva tamaitai. Matua matagofie. Afai ae faapaleina uma, ia, e le o toe moomia le 6%, ia, ma le 6 foi lea. Ae mo le taimi nei, ia manuia tele outou faiva. Loto tetele ma faalagolago i le Atua. Ua oo mai le taimi faigata ma le palota. Ia, o lena o si a matou tuualalo, loto tetele ma faalagolago i le Atua. Faaauau a outou fono tatalo, faaauau. Lea ua tau atagia mai i le faamasinoga, talosaga o lo o feagai ma outou i aso uma. Mo le taimi nei, ou te alofa tele atu. Samoa faafogafoga, tatou aiga faaupufai, faamanuia tele le Atua. Mai la outou auauna masani o Tuilaepa, faafetai Lio Sua, soifua ma ia manuia.